Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqnan tiqkawv lof-aer ya dzoerlar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir-or, iqnan khawf tiqnan aqduimaf aryamq zmq-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, Miqyaer-euq Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-euq laer heulof kurcawq ma. Laqkhaq caer mya de. Iqnan khawf tiqkawv lof-aer ya dzoerlar-euq mirnae, Taiq mirkhanq-anr jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni dawqcawq puq ma. Manq mirkhanq-anr jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni dawqcawq puq ma. Nar, Laqoq mirkhanq-anr jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni dawqcawq puq ma laer heulof-aer ngaeqcawq mawf mya, heulof-aer dawqcawq puq mawf mya. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar deuq-anr hawluf deuq-anr heulof-aer kurcawq ma. Nymrcif nar, aqsur aqgar deuq anrlar-euq nar, tersar gaqlar nya laq maqngeur nar, tersar aqjur ghae nya, maqgaq marlar nya laq maqngeur nar, gaq marlar mya laq laer tiqpov bofanr khof lif laer heulof-aer kurcawq ma. Maqngeur nar khawfni shar-eu jeq khawfni pyeuf ma. Tiqpov nawqha haw-awr nae arbar teu mawr shawrlar nga laq maqngeur nar, tersar aqjur ghae nya laer nawmaf-anr bofkhof anr naeqlaf laer heulof shar-eu ma. Ngamaf gardeur-anr maqngeur nar, ngar gardeur tae tsaq nyani. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif-aq, mirnan nanba nae ngaq nae aertaq-euq lof-aer nymrcif nar, saqlaq arpaq ceuqmuiq-anr kurtaq le. Saqlaq arpaq ceuqmuiq nar, aqyawf Manq mirkhanq-anr jawr mae de. Aqyawf nar, Taqkiqli-anr jawr nae, aqyawf saqlaq geuf-awr nae Kalizaq armur-anr sheuqghae luf mae. Nar, heugar deuq-anr hawluf-eu tiqghaq navnav Manq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq jawr-eu nar khawfni, tif laer-awq bofanr lef-awq de. Nar, Taiq mirkhanq-anr jawr nar khawfni, nyiq laer-awq bofanr lef-awq. Nar, Laqoq mirkhanq jawr nar khawfni, smr laer khawfni bofanr lef-awq. Nar, aqgeu ghaq sanqbof bof nya nar khawfni bofanr lef-awq de. Ngar Taiq mirkhanq-anr jawr ma, ngar Manq mirkhanq-anr jawr ma, ngar Laqoq mirkhanq-anr jawr ma, aqgeu jeq mirkhanq-anr jawr nar khoerjeq-eu, khoerjeq mirkhanq-anr jawr ma laer khawfni bofanr lef-awq. Gardeuq-anr hawngae, aqgeu guirdeuv jawr-eu tsawrhaq hawluf nga laer khawfni bisiq lar-eu gharduq, aqyuif aqnyir-anr ngar heulof-aer aer ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer aertaq-euq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr aertaq-euq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Ngar jan mya de, nawr keuv tiq ghaq ngar tsawrganr zmq-anr nae yaerdawq-anr povtser-eu, yaerbof-anr povtser-eu maqngeur lawnmr-aq, nymrcif nawr gardeuv maqanr laf. Maqngeur lawnmr-aq, nawr yawqjeq yawq-anr bar gha-ir mae. Iqnymr nar, aryamq teu yamq nar, aqnymr-eu sarkaq nar, muiqteuq nawmaf โทรศัพท์ laer kur lawr maqsiq, naqgaq teugar teu-anr bar gha-eu ghawqmya jeq jav nga. Ghawqmya garma danr-eu nga. Aqgeu geujeq bar gha nya nga aernar, TikTok maqaer, YouTube maqaer, Facebook paw maqaer, yawmya jeq yawmya jeq jav nga. Bar gha-eu jeq aerlawr khawf, nawr iqnan gardeuv-anr nawq-eu tsawrganr zmq-awr nae yaerbof yaerdawq-anr povtser lar-euq mirnae, ngar jan ma de, nawr keuv tiq ghaq ngar yawmuiq jeq yapov mawr taef-a laer. Nar, lafov caev-anr par haw ka-iq ngae, yaerbof ardeuv teudeuv de. Nawr Ya've Miqyaer-anr ghoe nar, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer heulof-aer aertaq. Iqnan aqduimaf Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu laer aer teu gar teu-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu gar aermawf-eu mae. Aerlawr ni Ya've Miqyaer laer aer-eu nar teu-aq, Heqbyaer-euq dawq-anr nae, Yurdav-euq dawq-anr nae aermawf nga. Heqbyaer-euq dawq-anr nae aqyawfmaf nar Miqyaer-anr Ya've laer kur nga. Nar teumirnae aqdui ha khawfni Ya've laer kur ma. Heu-aq Miqyaer-anr laer aermawf mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teuqmyanr mae. Nar teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu nar, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer heulof-aer taq-euq mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr ngar tiqpov par gui pov ma. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer ngar jan ma de. Nymrcif nawr gardeuv lavanr taq-awr nae jawrluf-eu teu-aq, nawr tsawrganr zmq-anr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr povtser lar-eu mirnae yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer, nawq-eu daefzir-eu nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq nawr yapov mawr-eu mae laer ngar jan ma nymrcif. Hawr-eu nawr Ya've Miqyaer-anr, Miqyaer-anr ghoe-euq tsawrhaq mirnae nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer, mrkar sharkar khawfni myaqlar baelar-eu mae laer nawq-eu mawrdo khawfni yaqsiq tsawrganr anrlar-awr nae jawrmuiq jawrsar dovlar-eu mae laer ngar heulof jan-eu ma nymrcif de. Heumirnae nymrcif haeq gar deuq-anr saqlaq arpaq nae aqyawf nae uqdzan taqtaq-eu nar, aqgeu jeq nga laer aer-eu nar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqmuiq-eu yawsanr laer aertaq nga. Heugar Yeqsaqbeqlar teughaq-euq garkawv aqjox nga, maqmuiq-eu yawsanr aqjox nga laer nymq-mr cif haeq gar saqlaq arpaq ceuqmuiq aqyawf aqyuif aqnyir-anr ghaq biflar-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Aqyuif aqnyir-eu teumirnae gardeuq-anr aryamq tsof-anr nae narhaq lar-eu maqngeur nar, aryamq tsof-anr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taflar-euq teugar teu-aq, aqyaer huiq-awr nae aqdui ha cawqcawq taf-eu taef maqngeur, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr aqdui ha ya dzawgeuf-awr nae ghaq zalar-eu jeq pyeuf-eu mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuq tif laer boflaf-eu teugar teu nar, Maqaer mirkhanq-anr jawr-eu deuq laer aer maqde-euq soe, nyiq nar Taiq mirkhanq-anr laer aer maqde, gar bof-anr laf ngar, arcuiv teumya boflar ma, awr jeq bof-anr laf ngar. Dawqcawq puq ma de gardeuq, jov-aer nga laer nar, nangni laer kur nga de, aqpirsuq taw gu laer kur nga de. Nar teumirnae gardeuq-anr guiqlanq ma de gardeuq-anr dawqcawq puq ma de. Heughaq-anr khawfni tif laer bof-anr laf-eu dawqcawq puq ma de. Nar gar heughaq khawfni dawqcawq puq ma de. Miqpaeq aryir laer nga de. Nar aqkaq-euq nar miqdeu laer jeq nga de. Yaersawq laer boftaq jeq nga de. Nar mirnae dawqcawq puq ma de gardeuq anrlar nae narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma laer heulof-aer kurcawq ma. Gardeuq aqyuif aqnyir dawqcawq tiqpov artuq nar artuq maqyeuv laer boftaq nga de. Dawqcawq puq ma de, gardeuq jawr nae hawluf lawr maqsiq nga de. Teugar teughaq-awr ni dawqcawq puq ma de, suqli laer jeq nga de. Dawqcawq puq ma de, gardeuq hawluf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de, gardeuq jawr-eu laer khawfni bof-anr laf, Taiq mirkhanq jawr nar khawf Taiq mirkhanq jawr ma laer bof-anr laf de, yawqghaq navluf-anr hageuf ma de. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq zmq-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Nymrcif nar saqlaq arpaq ceuqmuiq parmar meuq-eu jawr-eu maqngeur nar, hawjeq ngamaf nar parmar laer kur le nar, aqkaq dawq nae nar Maqaer mirkhanq laer kur nga lawr. Taiq tsawrhaq maqngeur nar, aqkaq Taiq mirkhanq-anr jawr-eu teu khawfni Maqaer meuq nae oe-euq aqkaq taef mae de. Nar-euq mirnae aqduimaf aqyuif aqnyir mae. Hawr-eu aqduimaf tiqgar nae oe-euq ma laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Nar teumirnae saqlaq arpaq aqyawf Maqaer mirkhanq-anr jawr nae, Taqkir lef-eu gar jawr nae saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf mae. Nar teumirnae nymrcif aqyawf-anr kurtaq le. Teu-aq cawqcawq taf-eu gharduq mae de. Aqyawf uqdzan taqtaq-eu ngar dzoershuif tiqpov aer ma haeq gar lafov-awq ni caevcaev jav mae de. Aqjox aertaq nga laer nar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqmuiq-eu yawsanr laer heulof-aer uqdzan taqtaq mae de. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr tiqkawv lof kurcawq ma haeq gardeuq anrlar nae hawlar deuq yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif taef-a laer nymq-mr haeq gar maeqhu paw maqle mirnav nae aqdui ha nuima-anr laeqhmq-eu gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Dawqcar tiqbymr nar, aqdir uqduq tanq-eu nuima laer heulof-aer taq-euq mae. Aqduimaf Miqyaer uqduq tanq-eu teugar teu-aq, aqduimaf-euq saflar nae yatanq mae. Saflar teugar teu nar, jaqmyawf maqmyawf nya. Aqduimaf uqduq tanqnymr le Miqyaer-anr car jaceuq-euq aqlaf bafdir aqjeq laer awq janrnya mae. Mawrdo, mawrdo-aq, maqtanq mawf khawf tanqtanq-anr janrnya mae. Mawrdo teu-aq mawrlar-eu aer lawr khawfni, Miqyaer aqdui ha-anr geufmawf-aq, aqdir uqduq tanq-eu nuima laer aernar, nuima nae dovlar-eu, saflar nae dovlar-eu jeq geufmawf nga aqyuif aqnyir-or. Nar, dawqcar teubymr nar, aqdir uqduq tanq-eu nuima laer aer teugar teu, Miqyaer nawq-euq nuima za mawf-eu mae. Miqyaer mawrlar gar taef haw maqngeur-a, nawq-euq nuima haw-anr lef-eu mae laer aermawf-eu dawqcar-eu mae de. Nar mirnae tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma laer heulof-aer kurcawq ma. Teu-aq Miqyaer-anr, aqjox-aer dawqcar teubymr nar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq-awq pyeuf maqngeur nar, aqdui ha-anr kurcawq-eu jeq khawfni pyeuf-eu mae de, ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqnymr nuima laeqhmq kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Dawqcar tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Ngar jan ma de, Miqyaer aqdui ha nuima-anr haw-anr lef mae. Nawq-euq ngaq-euq nuima-anr haw-anr lef mae laer ngar jan ma. Nymrcif gardeuv-anr ya narhaq lar-euq, ya anr lar-euq yawqghaq navluf-anr Miqyaer nawq-euq nuima-anr haw-anr luf-awr nae hawmawr luf mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv-anr hawlar-euq deuq-anr heulof-aer ngar tiqpov heulof-aer parshar mawf nya siq. Heugar deuq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf lawr. Haeq laer kurcawq ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr ma laer iqnan ngar khawfni ngar Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf ma de. Ngar ghaq biflar maqngeur. Aerlof khawfni ngar saqlaq arpaq-anr kur nae ghaq bibif le. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, yawqghaq navluf Miqyaer gar mrnya mae. Nar yawqghaq navluf saqlaq geufnya mae-aq nar, geufmawf nmr geufnya mae de. Nawr hawjeq nawr Miqyaer nae bizmq ma laq laer nawq nav jav nga. Aerlof khawfni Miqyaer nae lafsawq bifnaeq laf-eu maqdur ler nga. Aqyuif aqnyir-awr, tiqghaq nav nav saqlaq bigeuf-awr nae guiqlanq dawqmaeq nya-eu, tiqghaq nav nav bif-awr damq laer heulof-aer jav nga. Nar-eu mirnae lafsawq maqdur ler jeq jav mae. Nar-eu mirnae iqnymr cif aqduimaf yawqghaq navluf janrnya-eu jeq ngar aernaeq le. Aqgeu jeq nga laer aer-euq nar, nymrcif nawr yawawq laer haeq gardeuv-anr ngaeqluf-eu teu shaqtsaf nya-eu mae. Shaqtsaf nya-eu mae, nawr cae naeq nya-eu mae. Nawr nawq-eu Facebook yurdav nya-eu mae. Nar nawr Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar yaerbof tiqdeuv gui mawf mya aqyuif aqnyir-awr, heugar kawv-anr tafler-awr nae, Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 41-anr heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq lof-aer sawr-awr hageuf nar, hageuf-eu ghaq luf, hageuf-eu ghaq de, hageuf-eu ghaq khawf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq lof-aer guiqlanq za taef-a laer. Nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ngar or-ir laer yawzeu baw-awr nae hageuf nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nawq nae ha-euq khoerghaq-anr, nawq nae hageuf-eu khoerghaq-anr, Miqyaer guiqlanq bif-eu lof-aer nawq-anr khawf bifnaeq mae laer heulof-aer aertaq nga aqyuif aqnyir-awr nar, dzar tiqdeuv par haw ka-iq, hawjeq dzar tiqtsaev par haw ka-iq nga heulof taq nga. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr de, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer sawv-awr nae hageuf nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq, Miqyaer guiqlanq bif lof-aer nawr khawfni guiqlanq khoerlof za-eu mae laer, Kalizaq tiq ghaq, or, heu-aq Miqyaer zaq nga laer nawr hageuf naeq nar, hae, nawq nae hageuf-eu ghaq guiqlanq za-eu lof nawr-awq za-eu mae laer aertaq nga. Nar teumirnae, iqnymr cif nawr haeq gar deuq-anr guiqlanq dawqmaeq taq-eu gar, or, teu-aq Miqyaer nae bi oe-euq dawq nga, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu nga laer nawr saqlaq nae maeq-eu teugar teu yurdav ghae nar, nymrcif ngaq nae mr-euq hawr-eu saqlaq arpaq nae mr-eu Miqyaer nganyaf-anr mrpoeq lafsawq bif lof-aer nawq-anr khawf bif mae laer aermawf nga. Nganyaf ngaeq mirnae zadzaeq keuv maqngeur ya. Nawr khawfni nawr nuima teusiq-anr taq-awr nae nawq nuima haw-anr lef-awr nae Miqyaer sav haw-euq mirnae, nawr nuima teugar teu teusiq teu shawrjaev ni, or, teu-aq Miqyaer dawq nga, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer nga laer nuima shawrjaev ni nuima khoerlof taq-awr nae shadav ghae nar, nawr khawfni gardeuq nganyaf ngaeqluf lof za-eu mae laer aermawf nga. Teumirnae Miqyaer gar mr-eu taq yawawr awq laf mrnya aqyuif nyir-or, iqnymr nar de, arhu beu maqngeur nga lawr. Arhu beu Facebook paw khawfni maqjav, YouTube paw khawf maqjav mirnae maqshadav nya-euq mirnae, aqdui ha maqngaeq, aqdui ha guiqlanq maqshar-aer nar beu maqmr nya nga lawr aqyuif nyir-or. Aerlawr khawf aqnymr heuzir-aq yawawr awq laf mrnya nga laer mawrlar-eu mae. Nawr heulof jawr nae nawr shadav nya-eu nga. Teumirnae nymrcif gardeuq-anr narhaq luf yawqghaq navluf-anr shadav ghae-awq laer ngar heulof-aer shar-eu ma. Nawq-anr khawfni guiqlanq biza mawf mya. Nawq-anr khawfni mrpoeq lafsawq biza mawf mya. Mq khoertav Miqyaer jawrgar ghofler ngae tiqnan, nawr khawfni mrpoeq lafsawq biza mawf mya laer heulof-aer kurcawq le. Heugar deuq-anr shar tsaf-eu ghaq yawqghaq navluf-eu de, aqgeu ghaq maqkaq de, Miqyaer-euq de mrpoeq lafsawq maqngeur nar khawfni guiqlanq 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr zaluf laer ngar dawq heulof ngaeqghae naeq ma. Nar maqshar tsaf ni gar hawluf-eu deuq-anr khawfni tiqnan shar tsaf lar nyani, nuima huirsiq anrlar nyani, Miqyaer-euq guiqlanq 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr bifluf laer ngar heulof-aer guiqlanq sharnaeq ma. Maqngeur nar khawfni dawq ngaeqghae naeq ma laer heulof-aer kurcawq-eu ma. Nawr shar maqshar tsaf khawfni Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a laer aerlawr ni shar tsaf deuq nar khawfni guiqlanq za dzaeq taef-a laer ngar heulof-aer noeq mya, heulof-aer jan mya. Aqjeq mirnae nga nar, nawq nae shar tsaf gar aqcawq haw-awr nae, aqcawq haw-awr nae aqcawq ghaq zaler nar haeq nawr baqdanae mae, ngar baqdanae mae, aqdui ha tiqkawv lof-aer mr hawr jeq nuima gur nae mr baqdanae mae laer ngar heulof jan-awr nae, nawr khawfni guiqlanq za mae laer ngar heulof jan ma de. Aqyuif nyir-awr haeq gardeuq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma de. Ngaq tsawrmyanr nar, arsanq laer kur ma de. Arcuiv arca nar khawfni laer ceu guq le de. Laer ceu ma de. Nar, yaerdawq khawq nymr jawr nae gar mrluf ma. Yaerdawq khawq nymr jawr nae saqlaq geuf-awr nae gar mrluf ma. Nar nymrcif nar saqlaq arpaq-anr kurtaq le. Haeq ngar nymr saqlaq arpaq-anr dawqcawq puq-ir ma de. Haeq gar saqlaq arpaq laeqhmq taq-eu jeq nga de. Saqlaq nawq-eu ma-iq piqtaeq taq nga de. Pan-awq de, ngar nymr nawq-anr dawqcawq puq lar ma saqlaq de. Dawqcawq puq ma de, saqlaq-ar de. Jawrsar dovdov jawr taef-a laer noeqtmq ma. Aqnymr nar, nawr nawq-euq tsawrmyanr aqjox kur le, aqjeq arjeq-aer ca le, aqgeu deuq-anr jawr le, saqlaq aqgeu deuq geufluf le laer nawr gardeuq aqyuif aqnyir deuq-anr arcuiv dzawrgaq naeq-awq laer ngar heulof-aer nawq-anr aryaq bif ma. Ngaq tsawrmyanr nar, arpaq ceumuiq arlawq, tavciqler meuq lafkhoer jawr nae, aqkaq laer bijir jawr nae, heugar Kalizaq mur khawqjaeq-awq baeluf-eu lof-aer Miqyaer garkawv mrluf ma. Nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq maqir keuv taq-euq aqdui aqkaq yaq maqkaq, aqcawq cawqjeuq maqkaq, maeqluf ma. Arlawq teumirnae, tavciqler meuq lar ngaejawr-awr dawqtaeq ghaq lar nya mae laer kurcawq ma de, guiqlanq ma. Aqde, nar, aqyuif nyir ngar heulof-aer aer ma de. Ngar saqlaq arpaq nae heulof dawqcawq puq nae ngar laf irdov le. Nar irdov nae saqlaq arpaq taef bijawr yaf nae aqyawf nae laeqhmq taq-eu khoer aqyuif nyir-anr nuicaev ni de, ghaq tiqbyan tiqlof bibif ma nar, aqyawf guiqlanq dawqmaeq ghaq-awr nae khoerngae, ngar narhaq dawq jav nar aqyawf narhaq maqngeur nar khawfni guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar, nawqha nae gar bofdav-eu jeq jav nar khawfni aqyawf guiqlanq bishar caw laer heulof-aer, heulof janr ma de. Nar gardeuq aqsur aqgeu jeq bofdav mawf nya laer gardeuq bofdav-awq de. Aqgeu deuq jawrluf le, aqgeu deuq jawr nae hawluf le khawf bofdav nya mae. Aqkar nawr arsaq saq-aer ngae gardeuq, gardeuq yurdav yurdav-aer ngaeqcawq ma de. Haeq ngar irdov ma de, aryamq maqbi smq gharduq saqlaq arpaq ceumuiq-anr hawrjeq aryamq bifnaeq ma de. Nawq aryamq bifnaeq ma saqlaq de. Guiqlanq huiqma arlawq, maqmyanr maqmawr joer khawf arciv myanrlar-euq mya. Aqjeq mirnae nga nar, gar maqdan khawf ngeur laer, gar taeq ngae ir-eu lar-eu jeq jav baqdanae khawf pyeufnya mae. Teumirnae guiqlanq huiqnya nymrcif kurcawq naeqlaf-eu saqlaq arsanq-anr khawf ni, Miqyaer guiqlanq keuvluf Miqyaer bosav arlawq. Nymrcif ngaq nae laeqhmq taq-eu uqdzan nar arlawq, hawjeq aqjeq laer nga nar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqngeur nar, Yeqsaqbeqlar-euq maqmuiq yawsanr nae aermawf-euq ma arlawq. Aqgar bawrgawr nae tafler nae, aqduimaf Kalizaq deuq naeq-aer ghawqmyani taf-eu mae. Iqnan keuvni yawsanr heusanr nar, Yeqsaqbeqlar laer aer-eu heughaq nar, sanqpaq-euq ma pyeuf nar arlawq. Sanqpaq Aqhar-euq miqyaq pyeuf mae. Aerkhawf ni, iqnan keuvni aqyawf-euq saflar heu nar, aqduimaf Kalizaq deuq-anr guirdeuv luf-awr, aqduimaf Kalizaq deuq-anr lavpyav lavsav-awr garkawv bimyaq lar-eu nar, yawsanr jir lafkhoer garkawv bidov lar-eu, armaf armur lafkhoer bicae pyav bicae sav-awr nae, arlawq, lavcawv-eu jeq-anr tae zanqluf-eu yawsanr pyeuf mae laer mawrlar-eu mae. Teumirnae arlawq, Yeqsaqbeqlar-euq arlawq sanqpaq ma heughaq-euq yawsanr heu, Jarlif yawoer dmq-anr bae gar aqjox mr yaf-awr nae, nyanr keuvni aqjox janrluf nga, aqduimaf aqjox deuvluf nga, aqduimaf aqjox yaghaq ler nga laer aer garkawv nae iqnan ja sawr ma. Teumirnae ardanqbae lafkhoer ngar Jarlif tiqdeuq keuq ma arlawq. Jarlif heudeuq nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 36 pyeuf mae. Zaqmar nae nawmaf-anr bibuq zir laf nar, nawmaf aqdir buq zir taef-a. Tiqpov par keuv ma siq. Zaqmar nae nawmaf-anr bibuq zir laf nar, nawmaf aqdir buq zir taef-a. Tiqghaq guiqlanq shar ma. Aqda-awr guiqlanq huiqma nymrcif, nawq-euq muiq shawr-eu dawqkawq deuq ngaq ha ja sawr nae ghaq yurgeuf laer laeqhmq taq ma. Yamyaeq yatmr-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq nuinoeq nuidur ngaq nuikhanr taqbi pyeuflaf. Aqda Miqyaer nawr panmaeq mawf-eu lof-aer, muiq shawr-eu yawsanr Miqyaer panmaeq-awr, shawrjaev ni shawrlav ni ghovshaw nya larni maqkaq guiqlanq bigeuf lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghae shar ma. Aqmeq. Heugar haw ngaejawr arlawq, zaqmar aqdui haq-anr bibuq ir laf nar arlawq, aqduimaf buq ir mae laer aertaq mae. Aqjeq mirnae buq ir lof nga laer ngaejawr, maqmuiq yawsanr Yeqsaqbeqlar-eu laer aer-eu heughaq-euq yawsanr heu aqduimaf-anr Kalizaq deuq-anr guirdeuv luf mae arlawq. Kalizaq deuq-anr guirdeuv-eu lafkhoer aqduimaf-anr lavcawv luf-eu heu nar, bipyav bisav ir-eu jeq-anr taf-eu mae. Teumirnae, zaqmar Yeqsur Kali nawq Jarlif heudeuq aqjox taq nga nar, zaqmar nae bibuq ir nar, aermawf-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-euq nar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daef-eu nar, aqdui haq-anr lavbanq lavmur lar-eu maqmuiq-eu yawjawf saflar heu dawqtawvluf-anr Miqyaer aqdui haq-anr bi ghaqler mae laer aertaq mae arlawq. Teumirnae, Yeqsaqbeqlar-euq saflar nae tafler nae tiqpov Jarlif par gui ma. Nymr ngaq nae tserdov taq-euq sanqbof nar, Tiv sanqpaq arlawq, Tiv sanqpaq yawhuiq 16 yawnyir 29 nae 33 keuvni arlawq ngar tiqpov gui ma. Yurdav sanqpaq Aqsar uvlanr-eu 30 khof tiq khof-anr, Awrbaqlir-euq aqli Aqhar ghaq Irsaqleqlav sanqpaq pyeuflar-awr, Saqmaqlir-euq meuq-anr jawr-eu, jawr-awr, 22 khof uvlanr-euq mae. Aqyawf-aq, maeqhu uvlanr-euq deuq navmaqtser Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aqyawf iqbax mr-euq mae. Sanqpaq Yeqhawrbaq nae mr-euq iqbax navni taef-aer aqyawf yawkhav mq nuikhanr maqshir-aer, khoernav maqtser mrdzaeq-euq lafkhoer shirduq-eu sanqpaq Erdaqbaqlar-euq aqbur Yeqsaqbeqlar-anr sheuq-awr, Baqlar miqyaer-anr uqduq tanq-euq mae. Saqmaqlir meuq lafkhoer Baqlar miqyaer uqduq-euq gharduq uqduq tanqnymr tiq nymr aqyawf tsov-awr, aqyawf-anr lawr-eu shaer-eu gharduq lawrduq tiq hmq gawq-awr, uqduq tanqnymr khoernymr lafkhoer bijav-euq mae. Khoeruqtaf, Aqsaerlav miqyaer ma-euq mawrkawr tiq kawr aqyawf kartur-euq mae. Aqyawf-euq maeqhu uvlanr dzeur-euq yaf-euq Irsaqleqlav-euq sanqpaq deuq navmaqtser, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nuima paer-eu jeq aqyawf mr-euq mae. Jarlif heudeuq heu ngae, Aqhar-euq sanqpaq laer yamawr nga lawq. Aqhar-euq sanqpaq heughaq nar jeq, Irsaqleqlav meuq-anr uvlanr yaf-euq sanqpaq deuq dawqtawvluf navmaqtser doerdzaeq, doerdzaeq-awr nae Miqyaer nuima paer-eu gharduq-anr mr dzaeqdzaeq-eu ghaq, yawjawf jeq yawlaf jeq, Miqyaer-anr puiq-eu jeq, Miqyaer-anr sarjax puiq-eu jeq mr-eu shar ghaq mae laer aertaq mae. Aqyawf nar, sanqpaq lawq, aqduimaf Irsaqleqlav laer aernar, aqlawq meuq nyiq pav pav ir-euq mae. Yurdav mirkhanq nar, lafov paw coer jav-awr, nar Irsaqleqlav nar, laftav paw coer jav-eu mae. Yurdav-euq meuq lafkhoer nar, sanqpaq tiq ghaq uvlanr, Irsaqleqlav meuq lafkhoer nar, nyanr heu yaq lafkhoer nar, Aqhar-euq sanqpaq laer uvlanr luf-eu mae. Aqhar sanqpaq teughaq keuvlar dav ngaejawr, aqyawf nar arnavni jawf nga laer ngaejawr, arnavni doe nga ngaejawr, maqjan-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu shirdoq-euq sanqpaq-euq aqbur sheuq-awr nae, sanqpaq ma khoerghaq aqjox kur nga nar, Yeqsaqbeqlar laer kur-a jeq. Khoerghaq-anr sheuq-awr nae, Irsaqleqlav meuq-anr sheuq urlef nya nar, tiqpov taef-aer aqjeq janr nga nar, uqduq tanqnymr arlawq, Baqlar-euq Miqyaer-anr uqduq tanq gharduq uqduq tanqnymr tsov-aq jeq. Baqlar-euq Miqyaer teughaq aer-eu nar, teu nar arnavni Miqyaer nuidav dav nga nar, Baqlar teughaq nar lawq, tanqpaq ma mawrkawr taev-awr nae uqduq ya tanq mae. Uqduq tanq ngae jawr maqjir-a de, aqjox janr nga nar, aqbur yaq maqngeur nar aqli yaq, yaqyaq nanq deuq saef saef lawr-aq. Teu lawr, Aqshirlav Miqyaer maqngeur nar, Baqlar-euq Miqyaer deuq aqlawq tanqpaq ma mawrkawr. Teumirnae Miqyaer nar nuidav arcaev dav. Teughaq lof doer-eu sanqpaq tiq ghaq-iq, aqlawq, Irsaqleqlav meuq-anr maquvlanr haw nga. Aerkhawf ni sanqpaq teughaq davlar ngae tiqjawr, Irsaqleqlav meuq lafkhoer nar lawq, sanqpaq dawqtawvluf navmaqtser iqbax mr-awr yawjawf mr-awr nae, Miqyaer-anr nuima paer-eu jeq bi keuvle-a laer arlawq, uqshoe Miqyaer dawqkawq garhaw ngaejawr yamawr-eu nga. Teumirnae Yeqsaqbeqlar laer aer-eu saflar hmq nar, arnavni ja nga ngaejawr arlawq, maqaer jir cae ni ja mae. Narhaq gar Jarlif nyiq deuv tiqdeuv par haw ma. Arkhof arlav uicuiv myanrlar ngae tiqjawr arlawq, aqjox par ghae ngaq nae Irsaqleqlav meuq-eu bae, iqbax ardzae-anr mr-eu shar-eu mirnae Erliryav guiqlanq shar-euq mae. Miqyaer-or, uqyaer taqbi yaerle laer ngaejawr, smr khof dzaeqni uqyaer maqyaerle ni arlawq, uqyaer maqbi yaerle ni janrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae nga ngaejawr, uqyaer maqyaerle-eu baqdanae arlawq, aqyawfmaf naef-eu shuif-eu jeq keuvle-euq mae. Naef-eu shuif-eu jeq keuvle-awr nae, Irsaqleqlav meuq lafkhoer ghawqmyani khaeq-eu khav jeq khawf jav-eu mae. Khoerngae tiqjawr arlawq teu ngae, naef-eu uqyaer maqyaer-eu smr khof dzaeq ir-euq mirnae, uqyaer maqyaer tiqjeq maqka dzaq maqka dawr nya ir-eu naef-eu shuif keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer Erliryav-anr bae aqjeq aernaeq nga ngaejawr, sanqpaq Aqhar jawrgar uvler-awq arlawq. Uvler nae aqjeq janrler nga ngaejawr, aqyawf-anr byaqhaw ler-awq laer aernaeq mae. Teungae kaq teungae jawr lafkhoer nar, aqyawf sanqpaq Aqhar teughaq ganr ler-awr nae, Yeqsaqbeqlar aer-eu aqyawf miqyaq sanqpaq ma teughaq nae arlawq, Miqyaer gar mr yaq deuq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr paw uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr saef-euq mae. Saef saef-aer tae-eu baqdanae, teugar arlawq, tiq sanqpaq yawhuiq 18 yawnyir tiq nae oeq lafkhoer arlawq, ngar dawqtawvluf maqpar gui ma, yawnymr nymr laer aer ngae tiqjawr, teugar sanqpaq-eu dzoeqdzaq mr-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Khoerghaq nar, Awrbardir laer kur-eu mae mae lawr. Awrbardir teughaq nar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr bae cuq yaf taq-euq mae. Armyaq ghaq cuq yaf taq nga nar, 100 ghaq cuq yaf taq mae. 50 ghaq, 50 ghaq laer birpav nae cuq yaf-awr nae, ghawqmyanrni jar bidzaq bidzaq-aer bijawr-euq mae. Aqjeq mirnae nga nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Aqhar-euq sanqpaq arlawq, Yeqsaqbeqlar laer aer-eu teughaq saef-euq mae. Aqjeq mirnae saef saef-aer tae nga nar, aqyawf tanqpanq ma mawrkawr-anr taev-awr nae janr taq-euq mirnae arlawq, aqyawf-euq Miqyaer-anr uqduq maqtanq lar nga laer tov-aer saef saef-aer tae gar yamawr-eu mae. Teumirnae, haeq heugar Jarlif tiqdeuv-anr parhaw caf maqsiq. Jarlif heudeuq nar aqmyaf ngaq nav tiv sanqpaq yawhuiq 21 yawnyir 1 nae 7 lafkhoer haw ngaejawr, ngar guikaq-eu ma lawq. Yersaqleqlar meuq-anr jawr-eu sanqpaq Aqhar-euq nymrdanq, nymr dawqpae Narbo laer, Narbo laer myanr-euq tsawrhaq tiq ghaq, aqyawf-euq yarkanr tiqkanr jav-eu mae. Tiqkanr keuv, tiqkhaeq keuvlar ngae, Narbo Aqhar-euq, Aqhar heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq aqgar yarkanr ngaq-anr biflaf-awq. Ngaq-euq nymr dawqpae jav-eu mirnae, sanqlanq ghawqdar kaqdzaq-eu gharduq geufmawf nya. Yarkanr heukanr arpoeq heunav maqtser muiq-eu aqgar yarkanr tiqkanr ngar nawq-anr bif ma. Arpoeq geufmawf-eu, geufmawf nya laer ghae nar khawf, of-eu geur-eu lof-aer bif ma. Narbo aer-eu, aqgar yarkanr heukanr-aq, ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq nae jeqbir pyeuf-eu mirnae, nawq-anr bif-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nuima maqtsaq-a. Aqhar irkanr ghofler-awr, Narbo nae aqyawf-anr aer-euq, aernaeq-euq dawq-anr nuima paer-eu lafkhoer, nuima tiqpawf-iq maqshar ni, yufyar khoertav myavpyawq kavpyawr paw ciqpyawr-awr, ciqpyawr-awr yuf-eu lafkhoer maqdzaq maqdawr ni jawr-eu mae. Aqyawf-euq miqzaq Yeqsaqbeqlar aqyawf jawrgar ir-awr, aqjeq mirnae nuima cawv-awr maqdzaq maqdawr ni jawr te laer narhaq ngae, aqyawf aer-eu, Narbo nae ngaq-anr aernaeq laf-eu dawq baqdanae, ngar heulof-aer jawrluf-eu ma. Aqyawf aqgaf yarkanr ngaq-euq ngar yeur mawf nya laer aerngae, ngar aernaeq-euq ma. Maqgeuf nar khawf, aqyawf-euq nuikhanr shir nar, aqgaf yarkanr yawqkanr yawq bicoeq naeq ma laer aernaeq-euq ma. Aerkhawf, aqyawf yarkanr khoerkanr ngaq-anr maqbif nya laer aqyawf aer-eu mae. Yeqsaqbeqlar aer-eu, Nawr Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq maqngeur lor, maqngeur te lor. Yufyar-anr yufluf-eu turlar-awq. Nuima sarlaev ni taq-awr dzaqdawr-awq. Narbo aqgaf yarkanr nawr yani ngar janrnaeq ma laer aernaeq mae arlawq. Teungae jawr arlawq. Tiqnan keuvlar nar, arlawq, Narbo laer kur-eu tiq ghaq, sanqpaq-euq hawrkar-euq dawqpae aqgaf yarkanr tiqkanr jav-eu mae. Aqgaf yarkanr jav ngaejawr, aqjeq janr-euq nga laer ngaejawr, sanqpaq khoerghaq murjur jur-eu mae. Yarkanr geufmawf-eu mae arlawq. Yarkanr geufmawf-eu mirnae, Narbo jawrgar ir-awr nae yeur ma laer aernaeq-euq mae. Nar, Narbo aernaeq-eu, maqanq nya. Aqjeq mirnae nar, ngaqpoeq ngaqbawr-eu jeqbir pyeuf-eu mirnae maqanq nya laer aernaeq ngaejawr, sanqpaq Aqhar ghofler nae, arlawq, arner ner-eu lof-aer nuima maqshar ni arlawq. Ghofler nae khawf maqdzaq ni tov jawr-eu mae. Jawr ngaejawr, aqyawf miqzaq Yeqsaqbeqlar mawr ngaejawr aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae tov ghae le laer lawr aernaeq ngae tiqjawr, Narbo aqyawf yarkanr maqanq-eu mirnae ngaq-anr nuima maqshar nya laer aernaeq mae. Haer, nawr Irsaqleqlav sanqpaq pyeuf-eu maqngeur lor, nawr aqjeq janr laer, nawr aqjeq janr guv-eu nya lawr, ngar yarkanr yarkanr yani janrnaeq ma laer aer-awr nae, Jarlif deuq-anr ba geuf ma. Narbo ir-eu, Narbo jawrgar Yeqsaqbeqlar sanqpaq miqzaq khoerghaq ir-awr nae aqjeq janr-ir nga aer ngaejawr, Narbo nawr-aq, Miqyaer-anr banq-eu jeq ghawqmyani janr taq nga laer aer nae, tsawrhaq deuq kur-awr nae khaqlo bi bisaef-eu mae lawq. Tiq Sanqpaq yawhuiq 21 nae gui khav nga jawr. Bisaef lafkhoer aqyawf nuima yawjawf jeq taq-awr nae aqjeq nga, maqya ya gar keuvni janr-awr aqcawq myawf lugeuf mawf khoer jav mae. Teumirnae Yeqsaqbeqlar laer aer-eu teu nar arlawq, maqmuiq-eu yawsanr ghawqmyani caw-awr nae, aqcawq-euq myawf-anr muijuir juir-eu nuikhanr khanr-eu maqya ya ngae keuvni arlawq, yawjawf jeq maqmuiq-eu jeq, tsawrhaq shir gar keuvni, shiqdov le gar keuvni yawjawf jeq anr-awr nae ya gar janr-eu mae. Iqnan teumirnae ngar aqjeq mirnae Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqngeur nar, maqmuiq-eu yawsanr laer aqjeq mirnae aer-eu nga laer ngaejawr, iqnan aqduimaf-euq Kalizaq-euq lafkhoer keuvni, iqnan Yeqsaqbeqlar-euq yawsanr heu-aq arlawq jawr-eu mae. Yeqsaqbeqlar teughaq lawq, sanqpaq ma teughaq aqsawr-anr khawqdar nae janr-eu nga laer ngaejawr, sanqpaq Aqhar bae khawqdar nae janr mae. Iqnan Kalizaq armur lafkhoer maqngeur nar, armur baqmaq lafkhoer aqyuif tiq ghaq ghaq-anr khawqdar nae aqyuif lafov jawr-eu tiq ghaq ghaq khoer aqjeq nga. Arlawq, myavpyawq yamawf-eu, khanqsaer yamawf-eu, maqmuiq-eu jeq ghawqmya nyiq janr janr-aer arlawq, yawcawv jeq-anr lavcawv jir-eu mae. Aqyuif ghaq nae mrmuiq taq-eu jeq-anr aqjeq nga, lafov ghaq lavcawv-eu arlawq. Teumirnae Yeqsaqbeqlar heughaq nar arlawq, aqyawf aqdir mar mar nar aqyawf mrluf sharluf-eu navmaqtser arlawq, maqmuiq yawsanr aqyawf lafkhoer jawr nae mrluf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq lafkhoer khawfni teughaq-euq nuima lorghae-eu iqnan ghawqmyani jawr-eu mae. Arlawq, teumirnae yayanr-eu jeq pyeuf mae laer arlawq, ardanqbae tiqkawv par haw ma. Yeqsaqbeqlar heughaq nae tafler nae Jarlif yawshuif dmq-anr mae aqjox aertaq nga laer ngaejawr, Panmaeq sanqbof-eu bae arlawq, Panmaeq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18 nae 20 lafkhoer haw ngaejawr, teumirnae Yeqsaqbeqlar laer aer-eu teu nar sanqpaq ma taef maqngeur nga de. Yawsanr pyeuf lafkhoer iqnan keuvni Kalizaq armur bae deuq-aq hae ngar, tiqpov gui ma. Saqdiqlaer Kalizaq armur, armur-euq mqtav ghaqkhaer heulof-aer bof-awr, bofnaeq-awr heu-aq, myavnuiv miqdzaq dof-eu dofnyae-awr aqkuir guiqshuir jeq bafdav-euq lof-aer, guirnyiq nyiq ghae-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq Zaqmar-euq dawq mae. Nawr mrluf-eu jeq ngar siqnya ma. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nawq-euq yasiq, nawr sarjax zif-eu jeq, nawq-euq Miqyaer gar mr-eu jeq hawr-eu, nawr nawq nae or dzeur-eu jeq ngar siqnya ma. Yawbae navmaqtser nymq-mr nawr mrluf sharluf-eu gar khawf ngar siqnya ma. Aerkhawf, nawmaf heulof-aer iqbax taqkhar ya-euq mae. Yawqha yawqha Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma laer aer-eu yaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf-eu Yeqsaqbeqlar-anr nawr tiqjeq-iq maqjanr ni khoerlof-aer pyeuf taq-euq mae. Aqyawf nae tsov-euq khoer-aq, ngaq-euq zaqkhav deuq navmaqtser dawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu, khaqmiq sheu tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu lawrjar jaqni sheubanq-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur arlawq, Jarlif heudeuq-anr haw ngaejawr, Sanqpaq Yeqsur Kalizaq armur, Saqdiqlaer laer kur-eu Kalizaq armur panmaeq sanqbof-anr ur-eu Kalizaq armur shiq mur lafkhoer jav gar, Kalizaq armur mae aqjeq aertaq nga ngaejawr, khaqmiq sheu sheu-aer yawjawf mr-eu jeq, Yeqsaqbeqlar-euq nae mr-eu shar-eu lof-aer, iqnan keuvni mrluf nga sharluf nga laer aer-eu mae lawq. Teumirnae Jarlif yawoer deuq-anr tif sanqpaq teugar aerluf-eu Yeqsaqjeqlar laer aer-eu saflar teu-anr nar, iqnan haeq sher, panmaeq sanqbof Kalizaq armur keuvni, iqnan keuvni gar mrluf gar yamawr arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr ghawqmyani lavcawv-eu lavsaef-eu yawjawf jeq, maqtsaq-eu jeq, khaqmiq sheu-eu jeq arlawq. Teumirnae Yeqsaqbeqlar-euq Miqyaer teughaq nar aqjeq janr nga ngaejawr, aqyawfmaf Miqyaer lawrnaeq ler ngaejawr, zaqdeuq saef-aer nae lawr, zaqdeuq saef-aer nae lawr-eu jav de, arnavni jawf nga. Nar, khaqmiq sheu sheu-aer maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-eu shar-eu heu dawqtawvluf mr-eu sharluf, mr shar shar ya lawr naeq-a. Tawrnar iqnan aqduimaf Kalizaq mur lafkhoer hawsher, Yeqsaqbeqlar laer aer-eu teughaq-euq saflar iqnan keuvni jav nga laf maqjav nga laf nar javluf mae. Teumirnae javluf-eu saflar teu-anr uqsoe ardanq bae ngae, Yorhaq sanqbof lafkhoer aqjeq aertaq nga laer, zaqmar bibuq-ir nar, aqduimaf aqdir buq-ir nya mae, aqdir yabuq-ir mae laer aer-eu. Teumirnae heudeuq-anr deuvcaev gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe nar, maqghaq le nya. Iqnan Kalizaq pyeuf-eu saqlaq deuq pyeuf-eu khawfni, arlawq, khaqmiq sheu, iqnan uqshoe gar aertaq nga, arlawq, haeq gar aertaq nga. Aqyawfmaf nae tsov-euq khoer-aq, ngaq-euq zaqkhav deuq maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-awr, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu lawrjar jaqnyi sheuqbanq-eu mae jeq. Iqnan saqlaq deuq, Miqyaer gar mr yaq deuq, arlawq, khaqmiq sheu-eu mae, maqhuiq maqnyir sheu-eu mae, maqmuiq-eu arbar haw-eu mae, arlawq. Heu nar aqsawq aqsaq lar nga laer ngaejawr, maqmuiq-eu naq-ar haw-eu mae. Heu nar maqmuiq-eu heu aqsawq aqsaq lar nga nar, Yeqsaqbeqlar saflar pyeuf-a de. Khaqmiq sheu. Iqnan yawsanr heughaq dzeur yaf-euq Jarlif yawoer dawq mr mae taef gar mrluf maqngeur ni, iqnan keuvni mrluf sharluf baqdanae, yawsanr jir lafkhoer pyavlar sarlar, arlawq, pyur-anr uqsoer aqhar geufmawf-eu jeq-anr, aqhar sanqpaq geufmawf-eu jeq-anr maqya yani jawrnaeq-eu Yeqsaqbeqlar-euq sanqpaq ma heughaq saflar nar aqjeq nga. Yawsanr jir bi cawv-ir, bi pyav-ir, aqcawq myawq-awr nuimui jur jur, nuikhanr maqshir lugeuf, arlawq, saqlaq deuq daefzir maqmuiq, khardzaq mawf-eu jeq dzaq mr shar, Kalizaq mur lafkhoer pyav-eu saf-ir-eu nar, armur-euq lafkhoer, arlawq, aqyuif-euq aqyuif yuifsaq ghaq nae mr-eu shar-euq gar hae, ngaq nae heulof-aer naeq-eu mirnae, ngaq nae heulof-aer janrnaeq-eu mirnae pyeufler-euq laer, aqyawf-aq aqyuif yuifsaq ghaq nanr maqpyeuf nya nga. Aerkhawf aqsawq nga, aqyuif ghaq-euq tiq ghaq ghaq-euq baoq jav-eu maqngeur nar, aqyuif uqdzan tiq ghaq ghaq-anr khawf dar-awr nae, aqyawf aryawf khanqsaer jaev-eu heulof janr-eu jeq javluf ngeur-eu nar, Yeqsaqbeqlar sanqpaq ma teughaq yawsanr pyeuf mae. Teumirnae yaqmar nae bibuq ir-eu, Kali nae bibuq ir-eu maqngeur nar, iqnan maqbuq nya de. Iqnan khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, arlawq, Miqyaer nuidav dav mae. Khaqmiq sheu-eu iqnan Kalizaq mur lafkhoer, aqma aqda deuq, yawqha yawsanr jir baw-eu deuq maqkaq, maqbaw lar-euq maqkaq, maqsheuq danqdzaq minav-aer tiqkawv lof-aer yuftaf jawrtaf tiqkawv lof-aer jawr-eu heu nar, Miqyaer nuidav dav-eu jeq pyeuf-eu mae. Guiqlanq deuq smr ir-eu mae. Miqyaer nae biftaq guiqlanq yawshuif deuq laeqhmq taq jeq smr ir-eu mae. Heu nar aqsawr aqsaq lar nga. Yeqsaqbeqlar-euq maqmuiq-euq yawsanr-euq saflar iqnan keuvni gar mrluf-a. Yawsanr heughaq-anr deuvcaev-awr nae ghaqler nyani gharduq-aq, iqnan yaqmar pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur nae bibuq ir-eu maqngeur nar maqbuq ir nya. Teumirnae iqnan Miqyaer gar mr yaq deuq maqkaq, Kalizaq deuq maqkaq, arlawq, nawq-eu myavnuiv hawluf-eu jeq yawshawr shawrluf mae. Aqdui-euq myavnuiv, ngaq-euq myavnuiv, nawq-eu myavnuiv, aqdui sharnoeq-eu jeq, aqcawq myawq-anr caegeuf mawf-eu jeq, arlawq, yaeqbawq sarluf janr-eu jeq heu nar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar pyeuf mae laer, arlawq, mawrlar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf heu saqtiq taqka-eu saflar hmq lawr, arlawq. Nar khoer teugar teu jir nar, arlawq, uqshoe khoer jir nar, Erlirya-anr nae, Erlirya-anr nae, arlawq, Erlirya ir-awr nae uqyaer bi yaerle gharduq guiqlanq shar ir-euq mae. Heugar nae maqbar gui ma lawq, yawqha nav siqnya lawr. Guiqlanq shar lafkhoer uqshoe Miqyaer ir-awq aer, ir-awq laer aer-eu mirnae aqyawf ir-awr nae, arlawq, aqsur-aq Miqyaer daefluf nga laer aer nae guiqlanq shar cae caer-euq mae. Ardanq bae ngae, Baqlar-euq miqyaer deuq bae ter bi shar-euq mae, arlawq. Or, aqyawfmaf yawqha aqlaf-anr yawqha siq yaeqdov yaeqdov-aer, gar nyae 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 cawq cawq-aer, Baqlar-euq miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Aerkhawf ni aqjeq nga, miqdzaq maqgaq puiv le-aq, lawr-eu jeq janr-euq mae, arlawq. Teu maqjanr-eu-aer Erlirya aernaeq-euq mae. Nawmaf daefluf Miqyaer aqsur-aq nga laer aqduimaf lawqhaw ka ma. Nawmaf-euq Miqyaer guiqlanq shar ngae, lawr-eu shaer laer janr taq heugar, jeqzaq heugar mq khoertav nae ga puiv le nar, ngamaf-anr bisaef ma. Nawmaf guiqlanq shar ngae, miqdzaq mq nae gale-awr nae lawr-eu shaer-euq heu maqpuiv dzaq le nar, ngamaf nawq-anr saef ma laer aer-eu mae, arlawq. Heulof-aer mrcae cae-euq mae. Aerkhawf ni, ardanq bae ngae Baqlar-euq miqyaer-euq deuq nar, or, nyae nyae cawq cawq nyae nyae janr-eu khawf ni, maqga puiv le, arlawq, miqdzaq. Tov nar, khoergar pov nar, Erlirya le-awr nae aqjeq janr nga nga jawr. Lawrgui jeq aq janr taq gar ircuf yawmuiq paq saeq-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae jawr mq khoertav nae tiqpov ter miqdzaq ga puiv le-awr nae ga nyae le-awr nae aqjeq nga, lawr shaer-eu puiv dzaq jeq mae. Teumirnae, Baqlar-euq Bala-euq Miqyaer gar mrdan-eu tsawrhaq arlawq, 300 ghaq jeq saef-eu mae. Erliryav nae. Khoerngae nar, Erliryav nar laqkhaq caer mae, or, ngar ghaqler ma, ghaqler ma laer aer laqkhaq caer lafkhoer, Jarlif heugar tiqpov par gui ma. Teumirnae, ghaqler ma laer laqkhaq caer-eu, nawr ghaqler ngae pyeufler ngae taef dov laer aqjeq oekeuv nya nga nar, aqduimaf-anr pyaev laer coq-ir nyani, pyaev laer ga-ir nyani, oekeuv-eu jeq jav mae lawq hae. Ngar gar tiq sanqpaq yawhuiq 19 yawnyir 9 nae gar gui ma lawq. Erliryav nae kamq-eu jeq dawqtawvluf-eu hawr-eu, Baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr aqyawf aqjox-aer saef-eu garkawv, sanqpaq Aqhar nae aqyawf-euq miqzaq-anr jawrnaeq-euq mae. Khoernar, Erliryav jawrgar Yeqsaqbeqlar tsawrhaq pyaeqghae-awr, Baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr nawq nae janr-euq lof-aer, nyiq shawq nan nawq-anr ngar janrkhof naeq ma, janrkhof naeq nya nar, Miqyaer khoerdeuq ngaq-anr saefluf-ur laer bi aer gaq-ir-euq mae. Or, nawr, sanqpaq Aqhar nar jeq maqaer-a de nawr. Dzeur yaf ngae, sanqpaq Baqlar Miqyaer uqduq tanq-eu prophet, Miqyaer, Baqlar Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-eu 300 ghaq saef-eu mae laer aqyawf miqzaq Yeqsaqbeqlar naeq ngaejawr, Yeqsaqbeqlar ba nuima paerlar-euq mae. Janrkhof mawf-eu khoer aqjeq nga ngaejawr, or, tov nar maqgeuf nya nga. Tov nar, Erliryav-anr bae dawqcav cav-ir-awq. Nawr ngamaf-euq Baqlar-euq Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq 300 ghaq saef-eu nyiq shawq nan ngar saef ma laer aer nae dawqcav ngaejawr, or, Erliryav jaer nga nar, Erliryav guv-eu lafkhoer aqyawf ghawqmanr ghawqmya yaf buq-ir ni caev-euq mae. Aqyawf-euq zaqkhav sheuq-awr, Yurdav mirkhanq Beqlaqseqbar meuq-anr caev-awr, aqyawf-euq zaqkhav ghaq bijawr yaf-awr nae, khoernar, nanghaq-aer bawrtsanq bawrdanr paw aqyawf le ghae-euq mae. Or, teugar Erliryav nae caev-euq khoer armyavni caev nga aernar, kilometer nae arlawq aernar, 180 arlawq, 180 kilo caev nga jeq. Teumirnae aqduimaf lafkhoer aqjeq nga, or, ngar Miqyaer lafkhoer ghaqler ma, Miqyaer lafkhoer guiqlanq ya ma laer laqkhaq caerlar ngaejawr aqjeq nga. Tiqpov taef aqduimaf taef laer taef-a nyi, heupov-aq Yeqsaqbeqlar aqjeq nga. Tov nar, Baqlar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr saef-ir mirnae, ngar saef ma laer nae Yeqsaqbeqlar lawr, or, saer nga lawq, armawrni saer kaq nga-aer jawr, or, 180 kilo caev-awr nae arlawq, maqdaef maqjawr nyani nuima cawv-ir-euq mae. Arbawq navsanr caevkeuv maeq ja lawq. Arbawq navsanr dawqpaeq-anr aqyawf ghaqnaq naq-awr nuir-eu lafkhoer, yawdaef daef-eu maqpar jawrmawf, yawdaef daef daef-awr maqpar jawrmawf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, gaqja gharduq mir-a. Ngaq-euq saflar yurkhof-awq. Yurkhof naeqlaf-awq. Ngar yawdaef maqpar daefmawf mir-a laer guiqlanq shar-euq mae. Arbawq khoerbawq dawqpae-anr aqyawf joeyuf-awr yufkaq-euq mae. Or, uqshoe tiqkhaeq nar aqjeq nga, ghaqler-eu mirnae laqkhaq caer-eu, baeqler-eu mirnae laqkhaq caer-eu ma. Or, Miqyaer ngaq-anr yanq-eu mirnae arlawq, or, ngar laqkhaq caer nya laer aer-eu mae. Haeq heupov-aq, Yeqsaqbeqlar nae saef-eu bi tae ngaejawr, or, saer ngae tiqjawr lawq, nuima cawv-a nae maqpar daefmawf nya laer shirmawf jeq pir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq iqnan, aqduimaf guiqlanq shar nar jeq shar nga, Miqyaer-or, ngar prophet Erliryav lof-aer yanqnaeq laf. Arlawq, Beqtuvluv maqlof yanqnaeq laf. Ghaqkhaer Pawrluv maqlof yanqnaeq laf. Arlawq, Yeqlaqmir lof-aer pyeufmawf nya, yanqmawf nya laer tiqghaq maqaer. Aqjeq mirnae nga nar, Yeqlaqmir nar mur muir-eu tsawrhaq mirnae lawr. Yeqlaqmir-euq muir-eu sanqbof laer mur muir-eu tae yamawr mir-a. Or, Yeqlaqmir lof-aer bipyeuf laf laer nawr tiqghaq maqaer. Aqjeq mirnae maqmuir mawf mirnae aerkhawf ni, Erliryav lof-aer bipyeuf laf, Erlirsaer lof-aer bipyeuf laf, zanqler paq ghae jeq bi-anr mawf-eu mirnae lawr. Baqlar Miqyaer, guiqlanq shar ngae miqdzaq bibir gar puivle-euq Erliryav lof-aer maqngeur nar, Morseq lof-aer bipyeuf naeqlaf. Iqmalavshav nyiq pav daepav-awr nae dzaq-eu jeq maqjav ngae, Morseq nae aernar geuf ghaq bifnaeq laf-eu, Morseq nae ircuf maqjav ngae khaqlo teu nar, ircuf bidov le nya-eu arlawq. Aerkhawf ni, iqnan aqyawf nae yashaq-eu jeq-anr maqnoeq mawr ni heulof pyeuf mawf nya laer, shaq-eu yanq-eu jeq nar maqshaq mawf de. Iqnan aqyuif aqnyir deuq, iqnan Miqyaer gar ghawqmya ghaq ardanq bae ngae-aq, or, ghaqkhav duidui mae. Jarlif jawrjir nae tiqkhaeq lafkhoer-aq, or, ghaq teuv duidui-awr nae, or, nga, aqkawr Miqyaer khar khaer gar ma laer, dawqcar car-eu nya jeq nga, gawqjawq ghaq lawq doeni, or, tiqjeq maqtser ni ir ma laer ghawqdeuv taq-eu deuq mae. Aerkhawf, tiqkhaeq myanrlar nar pyaev laer, Miqyaer gar oeq khof ngaq khof laer laf nar, or, maqshaq coer nya-aer, dzaq maqja nya-aer, arlawq, caev mae. Tiqkhaeq lafkhoer Kalizaq armur pyeuflar ngae, laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawf, shaq-eu yanq jeq keuvle ngaejawr, Miqyaer-or, maqpar mawf mir-a laer, Erliryav lof caev-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Saflar heu-anr nar aqjeq nga, arlawq, Yeqsaqbeqlar-euq saflar aqduimaf-anr guirdov dov-eu luf mae laer yasiq nya. Maqmuiq-eu yawsanr pyeuf-eu teughaq guirdov luf mae de. Kali-anr ghoe-awr nae maqghaqler nar aqduimaf maqghaqler nya laer yasiq nya mae. Nar par gui caf ngae aqjeq par nga. Jarpyuq nyir mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar toeqciv le-awr tur-awq dzaq-awq laer aer-eu mae. Aqyawf jawrjawr-aer hawngae, aqyawf-euq uqduq dawqpae kaqmur tiqsiq hawr-eu ircuf irpuq tiqsiq jav gar yamawr-euq mae. Dzaqghaq dawrghaq-awr aqyawf tiqpov par yuf-eu mae. Arlawq, or, nuima cawv-awr nae ghaq bibir nae shir mawf-eu maqdaef nya-awr nae Miqyaer-or laer tur-awr nae, arbawq uqmov yuf ngae tiqjawr aqjeq nga. Mqtav ghaqkhaer lawq, Erliryav-or, tur-awq tur-awq, hawdzaq-awq. Kaqmur nae ircuf. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer nar lawq, aqduimaf ghaq baq baq ngae, aqduimaf-anr ngaeqghae-eu tsawrhaq tirghaq maqjawr ngae, aqduimaf-anr bi bosav-eu tsawrhaq, mqtav ghaqkhaer Miqyaer khaertaq mae de. Aqmeq. Erliryav maqdaef nanr nya, mirtsaq khoertav maqpar jawr mawf nya laer teuv-awr nae, aqyawf-anr tiqghaq maqpar ngaeqghae nga laer aqyawf ghaq bi bi luf ngae, mqtav ghaqkhaer aqduimaf-anr cawba-eu, aqduimaf-anr bidzaq bidawr-eu, dzaq dawr-eu shaqghaq le gharduq, mqtav ghaqkhaer Miqyaer khaertaq laer bisiq nya ma. Iqnan armyaq ghaq ghaq baqlar taq-euq jeq, yawsanr jir lafkhoer yawsanr aqma yawsanr aqda maqngeur nar, yawsanr jir lafkhoer hawluf-eu maqngeur nar, yawdaef daef lafkhoer gar mr dzaqluf-eu tiqghaq ghaq deuq, ngar, or, maqpar daef mawf mir-a, or, nuima cawv laer mya, gardanr maqtsoeq nya, aqcawq lof-aer maqdur nya laer nawr ghaq bi bi-awr nae, noeqtanq duq maqjav ngae, ghaq taq ma, nawq-eu gharduq mqtav ghaqkhaer hawq bidzaq le gharduq naeq mqtav laer aernaeq mawf nya. Aqmeq. Teumirnae ghaq taq ma. Nawr maqluv mawf-ir pyeuf ngae, nawr nuima cawv nae ghaq baq ngae, nawq-eu dawqpae tiqghaq haw pyav maqjawr ngae, nawr shir mawf ngae, nawr maqdaef mawf ngae, mqtav ghaqkhaer nawq-eu dawqpae jawr nae aqmyanluf bo luf mae laer bisiq nya mawf nya. Teumirnae Erliryav tur-awr nae dzaq-euq mae. Nawr ya ir-eu garma yawhaer kaq-eu mirnae tur-awq nan, nyiq pov tiqpov de. Nyiq pov tiqpov gar mae. Nyiq pov tiqpov dzaq nga nae par jov nar, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiqpov par oe-awr, aqyawf-euq tiqpov parlar, aqyawf-anr tiqpov parlar noeq-awr, nawr ya ir-eu garma yawkaq mirnae tur-awq dzaq-awq laer aer-euq mae. Khoerngae, Erliryav tur-awr dzaq-awr dzaqdawr-euq mae. Muiq-eu shawr-eu shirnav gawqjawq-anr 40 nan keuvni aqyawf cankeuv ghaenya ni, jar khoer aqyawf-anr ghaq bi anrlar-euq mae. Aqmeq. Haqlor, mqtav ghaqkhaer nae jar nyiq pov bidzaq-eu armyav nan garma can nya nga nar, 40 nan tiqjeq maqdzaq maqdawr ni, arlavni daef-eu siq arlawq, tiqjeq maqdzaq maqdawr ni daeflaev ni 40 nan can nya ni. Nawr ghaq baq luf ngae, nawr coqdzae-ir ngae, nawr shir mawf ngae, mirtsaq khoertav maqdaef nanrlar ngae, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqdui haq baejer jawr-awr nae, aqdui haq-anr tiqbyan tiqlof bidzaq luf mae laer ghaq bifnaeq mawfnya. Shir mawf-eu yawqha yawqha maqdaef nanr mawf-eu, maqdaef nanr ni or shir mawf nya. Mirtsaq khoertav iqnan arlawq, Yirpuq meuq mirkhanq doer nyi ghawqmya nyi yawqha yawqha paf saef yawqha yawqha lavsaef-eu jawr-eu mae. Heu nar aqsur-aq saflar nga nar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar mae. Erliryav ardanq bae ngae, Baqlar-euq Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq 300 ghaq saef nya baqdanae laqkhaq caer duidui ngaejawr, Yeqsaqbeqlar mae, nawq-anr saef ma laer tae ngaejawr-aq jeq nga, shirmawf nuima pyeuflar-eu heu nar jeq nga, Yeqsaqbeqlar-euq saflar. Iqnan armyav ghaq, ngar mirtsaq khoertav daef gardanr maqtsoeq nya laer, ghawqshaq shaq mya laer noeqnoeq armyav nyiq jawr-eu jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr teugar nae buq-ir nya mae. Sanqpaq zaqmar pyeuf-eu ghaq bibuq-ir nar aqdir bibuq-eu mae. Yaqmar lafkhoer jawr nar bibuq-ir mae laer aernaeq mawfnya. Gaq taqbaq nar, nawr maqdaef nanr-aer nawr nuima cawv-awr nae mirtsaq khoertav heu, Erliryav lof-aer shirmawf nya Miqyaer-or, maqpar daef mawf mya. Tiqjeq gardanr maqtsoeq nya laer nawr heulof teuv ngae, aernaeq mawfnya. Mqtav ghaqkhaer nawq-anr tanqjawr ni bidzaq-eu, nawq-anr gharduq laer mqtaq-eu jeq jav mae laer arlawq. Teumirnae ghaq taqbaq laer aernaeq mawfnya. Miqyaer nae bidzaq-eu jeq-aq nawr maqmr mawf maqshar mawf nawr shirmawf lar ngae yawdaef maqdaef nanr lar ngae nawq-anr ghaq bif-eu ghaq mqtav ghaqkhaer jawr mae de. Miqyaer nae bidzaq-eu jar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu guiqlanq khoer-aq, 40 nan kaq-anr, 40 nan maqdzaq maqdawr nyi garma can nya nyi keuvni ghaqkhav nya nyi Miqyaer bifnaeq taq nga. Teumirnae ghaq byaev taqbyaev ghaq taqbaq laer aernaeq mawfnya arlawq. Jarlif par ghae-eu barjaq ma. Khoergar uqcif tiqmir yaqbya-eu gharduq, lokhanq logur lafkhoer aqyawf urler-euq mae. Japyuq nyi Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq mae. Erliryav-or, nawr heugar aqjeq janrluf le laer aer-euq mae. Erliryav aerkhof naeq arlawq, Baqhuiq Miqyaer-or, Baqhuiq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq gar taef-aer ngar aqmyanluf mrluf-eu ma. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nawq-anr sarjax puq-awr, nawq-euq lawrduq deuq lavcawv jir-awr, nawq-euq gharduq ngaeqdan-eu dawqtawvluf-anr saef-eu mae. Ngar tiq ghaq taef-aer dzer-awr, ngaq-anr khawf aqyawfmaf saef-eu laer laejae luf mae. Garma ircawr nae dov-ir-euq nga lawq. Caev duidui ngar aqyawf caev-aer arnavni caev nga nar uqshoe laer, 180 kilo caev-awr nae ghaqdoer caev doer-awr nae gar naqluf ngaejawr nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf dawqma ngaeqcawq le nga. Erliryav-or, nawr aqjeq jawrluf-e. Miqyaer-or, nawr siqnya mae lawr. Ngar ardanq bae ngae nae nawq nae kur ngae nae ngar nawq-eu gar taef mrluf ma lawr laer aerkhof naeq-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav deuq jeq nawq-anr sarjax puq-awr nawq-euq lawrduq lawrgui dawqtawvluf lavcawv jir-eu nga. Teumirnae, Miqyaer gar mr yaq deuq-awq saefdzae jir-eu nga jeq, ngar tiq ghaq nar maqpar jawr nga laer. Iqnan aqduimaf ghawqmya pov arlawq. Ngaq-anr haw-eu, ngaq-anr tsaqler-eu, ngaq-anr ngaeqghae, ngaq-anr ghae deuq tiq ghaq maqpar jawr nga laer, Erliryav lof nuima cawvluf-aer mya ghaq jawr-eu siq. Ngaq-anr hawmawf-eu, ngaq-anr cawqcawq mawf-eu, ngaq-anr durler-eu, ngaq-anr ngaeqghae-eu, ngaq-anr cawba maqpar jawr nga laer armya ghaq nuima cawvluf-eu siq. Erliryav nuima cawvlar ngaejawr, Miqyaer aqjeq par aernaeq nga laer par-eu ma. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, gawrjawr uqdur dov dav dovler-awq. Ngaq-euq maeqshi yawf. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer ircaev ghae ngaejawr, guvlar paq-aer ghae-eu, arlawq, tiqbawq, jaqlaer tiqbaw bawlar-awr, gawqjawq lorgur deuq dawqpae bawsav dzae-euq mae. Aerkhawf, jaqlaer lafkhoer Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer maqanr-a. Jaqlaer baw-eu naqler-awr, mirluv parluv lar-euq mae. Aerkhawf, mirluv luv-eu khoer Sanqpaq Miqyaer maqanr-a. Mirluv luv ghaq ngaejawr, miqdzaq dovlar-euq mae. Aerkhawf, miqdzaq lafkhoer khawf Sanqpaq Miqyaer maqanr-a. Miqdzaq dovlar ngaejawr, nanqyu nyi ghae-eu dawq gaqle-euq mae. Tersar khoer-aq, Erliryav yagaq ngae, paerkhanq paermanr nae aqyawf-euq myavpyawq-anr daeqkaq-awr, lokhanq-eu khoerkhanq-anr irdov-awr yawf-ir-euq mae. Khoerngae, Erliryav-or, nawr heugar aqjeq janrluf te laer narhaq-euq mae. Nar, Erliryav aer-eu, Baqhuiq Miqyaer-or, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr gar-anr taef-aer ngar mrluf ma. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sarjax puiq-awr, nawq-euq lawrduq deuq lavcawv jir-awr, nawq-euq gharduq ngaeqdan-eu dawqtawvluf-anr saefdzae jir-euq mae. Ngar tiq ghaq taef-aer lavtaq, dzer lavtaq ma. Ngaq-anr khawf aqyawfmaf saef-eu laer tae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Daqmaqsaer meuq-anr, Daqmaqsaer meuq dawqpae jav-eu bawrtsanq bawrdanr-anr uvler-awq. Meuq-anr of urler-awq. Heqzaq-anr cirlaef-awr, Saqmaqlir mirkhanq-anr sanqpaq ka-awq laer naeq-eu mae. Teungae jawr-a lawq. Erliryav aqyawf yawf aer-eu mae, Miqyaer-or, ngar maqngeur nar maqpar dzer mya. Aqcawq shirjir nga. Ngar maqngeur nar maqpar daef mya lawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aernaeq mawfnya. Ngar maqjawr nar maqpyeuf ler-a. Ngar maqjawr nar Miqyaer garma-anr huiq nya laer, arlawq, ngaq-anr maqpar jawr ma, ngar maqpar daef ma laer aqduimaf ghawqmya pov-aer nya mae. Aerkhawf ni, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqjeq-aer naeq nga ngaejawr, Nawr shirnyir ghae-eu aqli, nawr shir-euq aqli Yeqhur-anr cirlaef laef-awr, Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr sanqpaq ka-awq. Nawq-euq danyar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq bigeuf lar-eu laer gharduq, Aqbeqlar mae hawlanr-euq meuq-anr jawr-eu sanqpaq-euq aqli Erlirshaer-anr cirlaef-awq. Aerkhawf, ngaq-anr sarjax zif-eu, zif-awr Baqlaq miqyaer-euq maeqshi maqawv byav-aer, Baqlaq miqyaer-anr tanqpanq aqma mawrkawr-anr maeqcur maqcur-eu tsawrhaq shiqher ghaq-anr Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer ngar bidaef yaf ma. Aqdir nar, Erliryav nar, aqjeq noeq nga ngaejawr, ngar maqngeur nar maqpar daef mya, Miqyaer gar mr yaq tiq ghaq maqpar jawr-eu mae laer aer ngaejawr lawq, ngar maqpar daef nanr mya, maqngeur-a laer naeq-eu Miqyaer aqjeq naeq nga. Khoerpav Irsaqleqlav meuq pawdzer shiqpar ghaq myavni jawr-a siq, Miqyaer gar mr yaq deuq laer mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ngar maqjawr nar maqpyeuf ler-a, ngar, ngar, ngar laer aer aer arlawq. Nawr Miqyaer gar jivdov mawf shaw-euq nar, Miqyaer-aq, nawr maqjawr khawf ni, nawq-eu gharduq, nawr nawq-eu navmaqtser mrnya-eu tsawrhaq-anr bidov lar mae. Teumirnae, Erliryav shir mawf nya, shir mawf nya laer teuv ngaejawr aqjeq nga. Aqsur-anr laeqhmq naeq nga, Erlirshaer laeqhmq naeq mae. Erlirshaer-anr cirlaef-awr nae, Erlirshaer-anr bidov lar-euq mae laer, arlawq, ya yamawr-eu mae. Teumirnae, Erlirshaer-euq danyar, arlawq, maqngeur, Erliryav danyar, Erlirshaer bijawr-eu mae. Aqyuif aqnyir teumirnae, aqduimaf tiq ghaq taef maqya jawr-a de, arlawq, tiq ghaq taef maqya jawr-a. Armyaq ghaq yajawr nga laer ngaejawr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq naeq-aer ghoe-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq naeq-aer aqmyanluf aqduimaf yapov caer-eu mae. Aqjeq mirnae nga ngaejawr, haeqgar Erpersu sanqbof lafkhoer ngar gui mawf mya. Arlawq, aerkhawf ni maqpar gui ma lawq. Haeqgar Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 11 nae 17 lafkhoer aqjeq nga. Naef-eu sanqpaq-anr deuv-eu gharduq keuka deuq laeqhmq laer ma lawq. Uqkhov, khanq-anr daeqdaq-eu jeq, arlawq, saeqnawv nawq juqpaf paf-awq, micaer paf-awq laer aer-eu mae. Ngar garkawv kawv sharnoeq ngae tiqjawr, aqjeq noeqlar nga laer ngaejawr, her, maeqshi paw daeqdaq gharduq taef mawrlar nga de. Heukawv garkawv kawv lawr ngar maqpar gui ma. Erpersu yawshuif sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 11 nae 17 gui ngaejawr aqjeq nga. Maeqshi paw daeqdaq gharduq aqjox ya daeqdaq-aer naq nar sharnoeq ngaejawr, narkhawr paw daeqdaq gharduq, narkhawr paw daeqdaq gharduq maqur nga le. Miqyaer teu aqjeq mirnae narkhawr paw daeqdaq gharduq laer maqaer taq nga laer ngaejawr, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, iqnan narkhawr paw bi daeqdaq gharduq-aq, Miqyaer gar mr cawqcawq maqngeur nar, Miqyaer jan-eu tsawrhaq cawqcawq aqduimaf narkhawr haeq laer bi yawf da. Teumirnae guirdeuv ngaejawr aqjeq nga ngaejawr, narkhawr paw laer ciqdaq nae yadeuv mae. Teumirnae Aqmeqlika mirkhanq-anr bae guirdeuv yawnya-eu tiqdeuq jawr-a nya arlawq. Khoergar bae ur-ir gharduq maqawq-a. Khoerdeuq-aq, yawqha-euq zir shirgar bae teunav narkhawr maqlanr-a aqjeq nga. Aqyawf-euq cawq-anr bae aqjox-aer yadaeq kaq nga, aqjox yadeuv pir nga, arlawq, aqcawq deuvlar ngaejawr, aqjox yadaeq kaq nae nga, aqjox ya cawba naeq nga laer nae sharnoeq-a jeq yawqha zir bae. Teumirnae khoerdeuq-aq, arlawq, ardzae baeqlae-a jeq. Tov dur nyi aqduimaf Kalizaq cawqcawq Kalizaq Miqyaer gar mrnya deuq khawf nya jeq nga. Miqyaer gar mrnya deuq, Miqyaer-anr jan-eu deuq tiqghaq tirghaq guiqlanq ya yar caw, nawq-anr bae deuvlar-eu naef saqdaq beuvlaf-eu jeq-anr baejeq paw jawr deuq nae yadae, yadae lawq, yalav coeqnaeq-awr guiqlanq ya sar caw-awr tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu baqdanae heumirnae nga. Teumirnae Erpersu sanqbof lafkhoer haw ngaejawr aqjeq mawrlar nga jawr, naef-eu sanqpaq guirdeuv gharduq jeq, guirdeuv gharduq kaka deuq daeqkaq ngaejawr aqjeq nga. Narkhaw paw daeqkaq laer tiq maqanr heu nar aqjeq nga. Kalizaq deuq haeq laer yawf-awr nae tiqghaq tirghaq guiqlanq sar caw-awr nae, naef sanqpaq kavmyaq beuvlaf ngaejawr aqduimaf daeq yawq daeqkaq nyani gharduq pyeuf-eu mae laer iqnan yamawr lar nga arlawq. Teumirnae nawr maqjawr nar Miqyaer gar maqpyeuf ler-a, ngar maqjawr nar maqpyeuf ler-a laer taqnoeq arlawq. Miqyaer nar tserdov jir taq mae. Teumirnae iqnan armyav ghaq Erliryav lof-aer zir maqdaef mawf nya shir mawf nya laer armyav ghaq deuv jawr-eu siq. Aqyuif nyir deuq-or, maqngeur-a siq. Nawr Miqyaer-anr tov-aer guiqlanq taqshar heulof shar-eu nar, aqsur ghaq-eu guiqlanq shar, aqsur ghaq yawsanr jawrluf nga nar, Yeqsaqbeqlar-eu yawsanr deuq aqdui haq-anr lavcawv luf, aqdui haq-anr arlawq lavsaef mawf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf nya nar. Teumirnae Yeqsaqbeqlar heughaq arlawq, Jarlif nan maqpar geuf maqhaeq gar, tiq nyiq sanqpaq yawhuiq ghoeq yawnyir 31 bae irkeuv ngaejawr-aq, aqyawf Miqyaer tsawrhaq deuq-anr teunav nar khaeqkhaer saef-eu baqdanae, aqyawf aqjox shir-euq nga laer ngaejawr arlawq, ngar yawnyir nymr laer janaeq ma, aryamq myanrlar mir maqpar ja ma arlawq. Aqyawf aqjox shir-euq nga ngaejawr aqyawf tiqnan keuvlar nar jeq, sanqpaq hawkar lafkhoer arlawq, myavnuiv myavkhov lafmuir arbar lafmuir laeqmuiq laeqmuir jawr-a, laeqmuiq laeqmuir jawr nar heugar guirjoeq aqda Erliryav nae uqshoe Miqyaer ir-awr nae cirlaef naeq-ir laer aer-euq guirjoeq aqda tiq ghaq lar-awr nae arlawq, aqyawf tsawrmyanr nar Yeqhur laer kur-eu mae arlawq, khoerghaq lar-awr nae gurnaeq-euq mae. Kae, nawr ngar jawrgar aqjeq janrlar-iq laer Yeqsaqbeqlar narhaq-euq mae. Nar ngaejawr, ngar jawrpaw pyawq-eu deuq aqsur ghaq jawrle laer sanqpaq-euq maeqkhaer ov khoerdeuq-anr aernaeq ngaejawr, smr ghaq byanni arlawq nyiq ghaq smr ghaq dovlar-awr nae, tov nar, sanqpaq ma teughaq-anr daeqka ghae-awq laer ngaejawr, lar ov yaq-anr nae daeqka ghae-awr nae arlawq, or, gaqpav gaqsav-awr nae shir-euq mae arlawq. Khoermirnae uqduq tiqgar aqkuir tiqgar laer arlawq, shir-awr nae aqkuiq nae bidzaq jir-euq mae laer arlawq, Yeqsaqbeqlar Miqyaer-euq gar lafkhoer lavcoeq-eu tsawrhaq hawr nae Erliryav-anr saef-eu laer te-eu tsawrhaq arlawq guiqlanq maqbaw nga. Teumirnae Yeqsaqbeqlar aer-eu heughaq arsaq saq-aer ngaejawr, aqyawf shir-euq khoernar ardzae doe arlawq, mawrdo khawf maqsiq lar. Teumirnae nar, sanqpaq-eu arjeuq pyeuf-eu mirnae, bafkhof-awr nae duqpanq ir-awq laer aer-awr nae aqyawfmaf-anr mawrdo bipov ngaejawr maqpov mawrnya jeq. Uqduq tiqgar aqkuir tiqgar aqlaf tiqgar laer ga-awr nae arlawq nar, aerkhawf ni lavuiq-eu nae khoerba duqpanq-ir nga daema ngar duqpanq-ir khoer aerkhawf ni mawrner-eu ceq bipyeuf-eu jawr nae lawr luqbyanr laer maqbaw-a jeq. Iqnan keuvni lawr, luqbyanr laer maqpyeuf ni tov-aer yaeqbawq sarlor baqpanq-ir nae tov byav yaq nga aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer gar mr gar lavcoeq-eu arlawq, Yeqsaqbeqlar-euq saflar lof ghae-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer gar lafkhoer Miqyaer paw tafler nae lavcoeq-eu deuq, tiqdeuq nar jeq ngar ngaejawr, Yeqsaqbeqlar teughaq lof-aer Miqyaer gar mr nya-anr saef ma, miqbeuv beuv saef ma laer lanq nya. Teughaq aqsur ghaq saflar nga aernar, Yeqsaqbeqlar saflar mae. Erliryav-anr saef-eu tae lawr lawr maqmuiq yawsanr mae. Teughaq nar tiqghaq ghaq-anr khawqdar-awr nae arlawq jan mae. Teumirnae aqyawf arsaq saqler ngae shir-euq khoernar, guiqlanq maqpyeuf nya jeq nga arlawq. Oer baqlaq taf nae lar ov yaq-anr aqyawf-euq zaqkhav deuq nae daeqka saef-awr nae arlawq, aqhar khawfnyi bisaef-awr sanqpaq yawhuiq yawhaq yawf davler-euq mae. Irsaqleqlav meuq mae. Teumirnae Miqyaer gar mr yaq deuq-anr yaeqbawq sarluf-aer ngaeq-eu tmr-eu arlawq, iqbax pov-eu yawdoer janrmawf-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq maqpyeuf-a laer naeq mawf nya. Teumirnae nawr nawq-euq nuima lafkhoer maqngeur nar nawq-euq baejaer baetaw jawr-eu deuq saqlaq tiq ghaq ghaq maqngeur nar, Kalizaq deuq maqngeur nar aqcawq-anr yawdoer janrmawf-eu nuima mr-awr nae aqcawq-anr lavsaef mawf, aqcawq-anr bi nar mawf, aqcawq-anr bi doer mawf ni janr-eu saflar khoer ngaq nar, Yeqsaqbeqlar saflar pyeuf-awr, nawr guiqlanq maqbaw-a. Arsaq saqlaer ngae arlawq, luqbyanr-awq maqbaw nyi yashir lof-aer shir-eu jeq jav nga laer aernaeq mawf nya. Teumirnae ardanq bae gar nae ngar paq-aer pov nga arlawq. Teumirnae yaqmar nae nawmaf-anr bibuq-ir laf nar, nawr aqdir buq-ir taef-a laer aernaeq mawf nya. Teumirnae yaqmar aer-eu Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae aqduimaf arlawq Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqmuiq-eu yawsanr heu yabuq-eu nawq heugar nae buq-ir mawf nar, iqnan aqduimaf uqsoe aqjeq aqdui caev nga laer ngaejawr, ardanq bae gar nae yawnymr nymr laer jeqja ja khof nar, sanqpaq Aqhar heughaq nar, Irsaqleqlav meuq lafkhoer nae sanqpaq geuflar-euq deuq dawqtawvluf navmaqtser doer dzaeqdzaeq-awr nae, Miqyaer-anr puiq-eu muir-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer nae nuima paer gar yadaq mae. Nar aqyawf nae miqyaq sheuq-eu nar, Sirdoq meuq-eu arlawq sanqpaq aqbur Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq sheuq baqdanae, tiqpov taef-aer aqyawf sheuq nar, Baqlar-euq miqyaer uqduq tanqnymr jov-awr lawr-eu shaer-eu arlawq, yaq yawtir saef saef-aer lawr, aqbur saef saef-aer lawr, khaqmiq seu yawdoer dawqtawvluf janr-eu khoer, Irsaqleqlav meuq-anr baf lef-eu mirnae, Miqyaer nuidav dav-eu mae. Hawr nae, Miqyaer tsawrhaq deuq-anr saef-eu tae-eu mae arlawq. Miqyaer tsawrhaq deuq-anr saef-eu laer tae ngae tiqjawr aqjeq nga. Erliryav arlawq, ardanq bae ngae-aq, Erliryav Baqlar-euq miqyaer gar mr yaq sanq yar ghaq-anr saef nya-eu mirnae, laqkhaq caer-eu mae, ghaqler ma, ghaqler ma laer deuv-eu mae. Aerkhawf ni arlawq, aqyawf-anr saef-eu laer bi tae ngaejawr, aqyawf nuima garpav-ir-awr nae caev-euq mae. Caev khoer-aq, armyav kilo caev nga nar, 180 kilo caev-awr nae, or, Miqyaer bae iqbax pov mae, Miqyaer-or, ngar yawdaef par daef mawf mya, ngar shir mawf mya, ngaq-euq saflar yurkhof-awr laer aer-awr nae, arbawq narsanr yawr ghaq naqnaq luf gar, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae kurnoeq le-eu mae. Erliryav-or, jardzaq-awq. Teumirnae, nawr ghaqler-euq jav lof-aer nawq-anr bae guirdeuv lar-euq jav mae. Yeqsaqbeqlar-euq saflar teu aqduimaf-anr guirdeuv lar ngae, aqduimaf Erliryav lof-aer shir mawf nya, maqdaef nanr nya, mirtsaq khoertav daef gardanr maqtsoeq nya laer nawq-euq khaqmae lafkhoer nae taqbi dovle-a. Yawqha yawqha maqdaef mawf nyi, zir jir mawf nyi, shir mawf lar nyi bipyeuf lar heu nar, arlawq, Yeqsaqbeqlar-euq saflar ni. Yeqsaqbeqlar-euq saflar khoer-aq, iqnan keuvni aqduimaf Kalizaq deuq-anr Miqyaer zaqdeuq guirdeuv khawf siq. Teumirnae teugar ghaqler nyi gharduq-aq, yaqmar Yeqsur Kali-anr aqduimaf arlawq, yaghoe-eu mae. Teumirnae Yeqsaqbeqlar teughaq nar ardzaeq jawf-awr ardzaeq doer-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yeqsaqbeqlar-euq saflar iqnan aqduimaf lafkhoer urluf nar aqjeq nga. Aqcawq-anr saef mawf, aqcawq-anr yaeqbawq aer mawf, aqcawq-euq armur lavpyav mawf, aqcawq-anr yaeqbawq janr mawf nar, yawsanr jir lafkhoer Miqyaer maqya ler-eu jeq anr-eu arlawq, maqmuiq-eu arbar haw-eu, maqmuiq-eu jeq janr-eu heu dawqtawvluf nar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar pyeuf mae. Teumirnae iqnan maqmuiq-eu naq-ar lawmuiq yawshuif lawmuiq haw-eu heugeu aqsur-aq saflar nga aernar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar pyeuf-a. Tiqkawv lof-aer aqbur cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqli juq-eu jawr-eu heugeu aqsur nga, Yeqsaqbeqlar-euq saflar pyeuf. Hawr nae maqsheuq danqdzaq-eu minav-aer tiqkawv lof jawr nae yuf-eu heugeu maqmuiq yawsanr Yeqsaqbeqlar-euq saflar pyeuf. Hawr nae aqcawq-euq miqyaq-anr banq-eu mu-eu khaqmiq sheu-eu heugeu Yeqsaqbeqlar-euq saflar pyeuf mae. Teumirnae heu gharduq dawqtawvluf deuvcaev jir-eu lof mae, aqduimaf yawsanr jir lafkhoer heu maqdeuvcaev-euq nar aqjeq nga. Yawsanr jir lafkhoer yawqjawr yawqnavluf lavshuq saqlar noeqshaq khanqlanr yawcawv yawlaw jeq-anr dawqtawvluf pyeuflar-eu jeq deuvcaev jir-awr nae, teumirnae yawsanr jir lafkhoer maqtsaq maqjoer ler nya jeq yawqjawr nav jav-awr nae yawqjawr nav cae cae-aer irdiq cae jav-eu nar aqsur-aq saflar nga, Yeqsaqbeqlar-euq saflar mae. Heu-anr ghaqler-eu nar aqjeq nga, aqduimaf yaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-aer nae yadeuv caev caev mae. Hawr nae Yaqkov sanqbof jeq lafkhoer aertaq nga nar, nawmaf naef saqdaq-anr yanpaw laer taq mae. Yanpaw nar, nawmaf lavnaq nar, aqyawf khawfni caev taef-a laer. Aerkhawf ni, nawmaf Miqyaer-anr, Miqyaer maeqshi jiv uvler nar, Miqyaer khawf nawmaf dawqpae jiv le mae jeq. Naef saqdaq-anr maq lavnaq ni aqkawq bif-ir nae bi uvlar nar, aqduimaf-anr aqjeq nga, naef saqdaq lavcawv lar nga. Yawsanr jir lafkhoer aqduimaf nae haw-euq myavnuiv, maqmuiq-eu jeq haw-euq myavnuiv, maqmuiq jeq noeq-eu myavnuiv teu nar, aqduimaf iqbax mr nae iqbax heu nyaeftaeq taq-eu nar aqjox pyeuf nga ngaejawr, naef-eu saqdaq urlar-eu larghov pandzae naeq gharduq mae. Teumirnae heudeuq dawqtawvluf aqduimaf deuvcaev-awr nae ghaqler nyani arlawq. Iqnan Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqmuiq heugar guirdeuv deuv ka-euq yawtsaq yawdawr jeq nae Sanqpaq Yeqsur ghoe-eu jeq baqda. Hawr nae Miqyaer gar mr-awr nae arlawq, saqyanq jeq keuvle ngae Erliryav lof-aer shir mawf nya laer maqdaef nanr nya laer aqduimaf tov taq-aer arlawq. Heu nar Yeqsaqbeqlar-euq sursar-iq laer ngaq cawqdawq nar yawqha yawqha pafsaef ma-awr yawqha shir mawf-eu saflar heu nar Yeqsaqbeqlar-euq saflar pyeuf-a ni. Teumirnae nawr yasiq nya nar, aqduimaf ghaq baq baq lar-awr nae ghaq byaev byaev lar-awr nae, Miqyaer ngaq-anr maqpar cawba mir-a, ngar tiq ghaq taef-aer shaqzaeq mir-a laer shir mawf nya Miqyaer-or laer nawr guiqlanq sharluf ngae, aqsur-aq nga. Nawq-euq dawqpae tiq ghaq maqjawr ngae, nawq-anr ngaeqghae naeqlaf-eu tiq ghaq maqjawr ngae, Miqyaer aqsur-aq naeq-anr lavsav taq nga. Mqtav ghaqkhaer-anr naeq lavsav taq. Erliryav nuima jawr-awr nae arbawq navsanr yaq yufluf ngae lawr shir mawf nya laer tov tov jawr nga jeq la. Mqtav ghaqkhaer-anr nae jar bidzaq le-a jeq. Tiqpov bidzaq le, par yufkhav nyiq pov tiqpov bidzaq le ngaejawr, 40 nan byanni aqyawf garma jar maqmaeq lar nyi caw nya jeq. Teumirnae nawr ghaq byaev byaev ngae ghaq baq baq ngae aqduimaf-anr bi cawba-eu mqtav ghaqkhaer Miqyaer naeq-anr lavsav taq mae laer aernaeq mawf nya. Hawr nae ngar tiq ghaq taef-aer maqngaq ngeur nar maqpar jawr nga, ngar maqjawr nar maqpyeuf ler-a, ngar maqanr nar maqpyeuf ler-a laer Miqyaer mae arlawq. Erliryav, Miqyaer mae iqbax pov mae. Ngar tiq ghaq nar maqpar jawr mae, Irsaqleqlav meuq-aq Miqyaer gar mr yaq deuq tiq ghaq maqpar jawr mae, shir jir mae, bisaef jir mae laer aernaeq mae. Aerkhawf Miqyaer nar shiqpar ghaq jawr-a siq nawr daef maqngeur-a laer. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq ngeur nar Miqyaer gar mr yaq tiq ghaq taef-aer maqdaef nya. Uqshoe Erpersu sanqbof lafkhoer aertaq lof-a jeq laer, Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir arlawq, yawnyir 11 nae 17 lafkhoer aertaq-eu, guirdeuv kaka maqmawr lar-eu naef yawsanr deuq-anr guirdeuv kaka khoer nawmaf dmr-awq laer aertaq mae. Uqkhov khov-awq. Khanq-anr mae daef daq-eu jeq jupav pav-awq. Aqkuir nawq laer aertaq khoer-aq jeq nga. Narkhawr paw daef daq-awq laer tiq maqur-a jeq. Aqjeq mirnae nga arlawq, narkhawr paw daef daq laer maqur-eu nar, Kalizaq cawqcawq Kalizaq nawq-anr bae yadaef daq naeq-eu mae. Nawq-eu narkhan cawqcawq narkhan laer ciqdaq-awr nae, heughaq-anr bae guirdeuv lar ngae, aqduimaf yadeuv caw naeq ya cawba naeq mae. Teumirnae muiq-eu Kalizaq, muiq-eu saqlaq cawqcawq maqngeur nar, muiq-eu Kalizaq deuq jawr nae tiq ghaq tirghaq ngaeq bi ghae gharduq mae laer naeq mawf nya. Teumirnae Erliryav lof-aer arlawq, Yeqsaqbeqlar-euq saflar heu nae aqduimaf guirdeuv-awr nae taqbi lavcawv lawq nar, Yeqsaqbeqlar teughaq Miqyaer tsawrhaq-anr yaeqbawq surlov janr baqdanae aqyawf shir nga jeq nga. Larghov yaq-anr nae aqyawf yaqkhav nae bidaeq ka-awr nae ga tav ga za jir-awr nae uqduq tiqgar aqkuir tiqgar laer aqlaf tiqgar laer ga-ir-awr nae ovkhof ngae khawf ni, ovkhof jeq maqya. Aerkhawf lmqduq panq-ir khawf lmqbymr maqbaw nya shir-a laer aertaq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsaqbeqlar-euq saflar ghaq-anr teuv cae cae-eu khoer Sanqpaq Yeqsur-anr ghaq ghoe-awq. Sanqpaq Yeqsur nae bibuq-ir-euq jeq-anr aqduimaf lafkhoer urluf maqmuiq-eu nuinoeq nuidur arlawq, aqduimaf arbar haw-eu video haw-eu sharnoeq-eu dawqtawvluf deuv jeq jawr heunar naef saqdaq urlar-eu larghov jeq pyeuf mae. Khaqmiq sheu arlawq, khaqmiq sheu banq-eu mu-eu heu jeq dawqtawvluf deuv jeq jawr nae Miqyaer lafkhoer yaw-iq laer yawdawr dzawr laer daef davle-awq. Heunar heudeuv caev jir sanr nar, aqduimaf lafkhoer Miqyaer gar mr-eu jeq yawmuiq paq mrnya-awr nae, aqduimaf ngaeqghae laf mae, cawba laf mae laer arlawq. Iqnan Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqngeur nar, maqmuiq yawsanr heugar arlawq guirdeuv-awq. Sanqpaq Yeqsur ghoe-awq. Arsaq Jarlif tiqdeuv gui nae arsaq ma. Yawqha sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 36, yaqma-anr nae nawmaf-anr bibuq-ir laf nar, nawmaf aqdir buq-ir taef-a. Bibuq-ir nyani aqduimaf daefdov lof mae, yaqma-anr ghoe-eu lof mae, yaqma-anr dan taq-eu lof mae laer, yagaq yawqnan khoertav Miqyaer guiqlanq keuvluf guiqlanq ma. Aqyaf heu saqlaq sanq bae arkhof naeq ma de. Saqlaq-anr guiqlanq ma de. Tirtiv laf laer nga. Gaq myanr saqlaq-or. Aqde nawq-anr guiqlanq ma de. Ngar janma haeq gardeuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf ghaq zalar-eu taef-a laer, Yeqsaqbeqlar aqyawf-euq saflar maqngeur nar, aqyawf-euq yawsanr teugar teu nar ngeur mae. Nawq nae aer-eu lof-aer, banq-awr joe-eu Kalizaq mur bi pav-ir-eu hawr-eu, saqlaq deuq-anr lavsaef-eu, jabu jadoer-eu, lavcawv-eu laer nawqjawq-eu saflar khoer mae. Ngar heulof-aer hawmawr mya hawrjeq Yeqsaqbeqlar teu tiq ghaq khawfni Sanqpaq Yeqsur nae yawduimaf-aer byaeq-euq tiq ghaq nga laer lawr. Hawrjeq panmaeq sanqbof keuvni yur keuvlaf-euq mirnae, aer-anr taq-euq mirnae nar, hawngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur nae byae duidui-euq tsawrhaq oeq ghaq ngaq ghaq byanni mawrlar nga. Hawrjeq Gaqirnav, Baqlamq nar, Baqlamq khawfni ngeur nar, Korlav khawf ngeur, Yeqsaqbeqlar khawf ngeur-eu nga lawr. Teumyav ghaq lawr. Hawrjeq panmaeq sanqbof keuv aerkeuv, Beqtuvluv sanqbof keuv aerkeuv aerkeuv aertaq, aerpov aerlav taq teugar teu lawr nar mirnae, ngar jan ma deq gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr ghaq zaler taef-a laer nar, Erliryav lof-aer lawr, Miqyaer gar mr-eu mrsaef shir mir-a. Miqyaer nawr beu jeq maqcawba naeq nya-iq, ngar tiq ghaq taef dzer lar-euq mir-a laer aerkeuv jawr mae. Nar, aerlawr khawfni, aqdui ha, hawrjeq Erliryav lof khoerlof-aer noeqlar ngae tiqjawr, Erliryav lof-aer aqyawf taef jawr maqngeur lof-aer Miqyaer nawq-eu yawf-anr naeq mae-awr, nawr taef maqngeur-a, ghaq shif par ghaq jawr siq, shif tanr ghaq jawr siq laer naeq lof-aer aqdui taef maqngeur-a laer teu khawfni yasiq nya-eu nga. Aqdui maqmr nar Miqyaer dzar tiq ghaq-anr khaer-eu nga laer, Erliryav yawf khoerlof aer-eu baqdanae, Erlirsaer-anr par tsaqtsov-aer nae aqyawf tar baoq nyiq myav za-euq mae laer pavmawr lar-euq mae. Nar mirnae guiqlanq huiqma laer khoerlof-aer aernaeq mawf mir-a saqlaq-a de. Gar narhaq luf-eu deuq khawfni ghaq zaler taef laer khoerlof-aer noeqtmq ma. Aqnymr nar saqlaq-awr haeq gardeur-anr guiqlanq shar caw laer boftaq gar haw-aer nae nawq nae guiqlanq shar caw le de. Gar boftaq nga haeq gar heughaq boftaq nga, heughaq aqjox boftaq nga laer nar, lorkeu lawr, saqkaef laer nga nawmaf-awr, teu dziq-ir nae lawr, teu dziq-ir nae teu smq pov byanlar-euq ma laer aer nya laer hawrjeq laeqlar calar-eu lawr nar, aqnymr tsarpov-aq laeqlar calar-eu teugar teu, bala tiqsiq byanlar mya aer nymr keuvni maqtaqler-aq siq laer khoerlof-aer, khoerlof-aer aerluf nya nar mirnae aqyawf guiqlanq shar caw naeqlaf laer khoerlof bof-anr laf nga saqlaq de nar, teu tiq ghaq bof-anr laf taef nga gardeur-anr guiqlanq shar caw naeq-a laer bof-anr laf nar, nar-eu mirnae, teu tiq ghaq-anr taef-aer maqngeur-eu, heugar deur jawrluf-eu yaerdawq khawqnymr-anr mrluf-eu, yaerdawq khawqnymr-eu armaf armur-anr nae mrluf-eu de, mrluf-eu saqlaq tiq ghaq jawrshar maqdov nya laer khoerlof-aer nar, hawq khawf maqdzaq nya-eu smq nan byanlar-aq mya laer nar, hawrjeq puqbyanq khawf nar nya, uqtsoeq khawf tsoeq nya laer khoerlof-aer aer nar ghaq maqur nya laer nar teumirnae, aerlef nar beu nar-eu gawr-eu maqngeur nar, nar-eu jeq-anr yadaq luf deuq-anr guiqlanq shar caw naeq-a laer khoerlof-aer aer ma nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawfni nawq nae ghaq yabif-eu teu lawr. Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqngeur nar, yawsanr teugar teu, aqdui Kalizaq-euq armur lafkhoer ghawqmyani, ghawqmyani anrluf-aq, ghawqmyani jawrluf-aq nar, yawqha yawqha hawmawr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae bipuir pyaeq nyani, nawq nae ghaq bif-eu teugar teu lawr, aqyawfmaf nuima gaq-anr ir-awr nae aqdir aqma puir pyaeq nyani laer ghaq yurgeuf teugar teu aqdir aqma ghaq zaq-anr nyi laer khoerlof ma nar, smr jeq tiqjeq nar, yawqjawr yawq aer-eu lof-aer yaerdawq khawf-eu aryamq teugar nymr beu aqdui nyaf, aqdui nyaf nga lawr danqbae-awr nae, Taiq mirkhanq hawr-eu Maqaer mirkhanq laer cawqcawq tafluf nga lawr. Aqkar tiqnan nar, Laqu mirkhanq-anr jawr-eu laer nar, dzar tiqkhanq nar khawfni Vietnam lafbuiq laer khoerlof-aer arpyar daqtaq-euq ma nar, heu khawfni pyeufler nyani laer guiqlanq shar caw naeqlaf laer khoerlof-aer aer, hawrjeq khoerlof-aer shar-eu ma. Nar teumirnae ngar irdov nae nawq-anr guiqlanq bishar ma de nar, nawr guiqlanq shar-eu nar ngar tiqpov par anrlar-awr nae, khoerlof-aer dawqcawq puq saqsaq-awr nae khoerlof ghawq ma saqlaq de. Ok, teunar, yawqha navluf-awr lawr heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr nuima bi lavsav mawf mya. Nuima lavsav lafkhoer yawqha iqnan yagaq-eu Miqyaer dawqkawq heu baqdanae daefzir lafkhoer aqdirma dzawgeuf-awr nae candav lef nar, guiqlanq pyeuf mae laer khawf-aer naeq mawf mya lawq. Teumirnae puirpyaeq-awq lawq, Yeqsaqbeqlar-euq yawsanr teu nae aqdui ha daefzir lafkhoer taqbi uvlanr taqbi joelanr, yawsanr jir lafkhoer, daefzir lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer, armur armaf lafkhoer heujoe joe nae mrlar nar, pyav-ir sar jeq nya mae lawq. Teumirnae tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda-or, nawq-anr tanqshar mawf-eu jeq jav mir-a. Nawr-aq, ngaqha-anr ngaeqghae nya-eu cawba nya-eu ghaq, ngaqha-euq Sanqpaq, ngaqha Aqda pyeuf mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, ngaqha lafjeuq sharduq laer-aq, tiqjeq maqjav nya. Ngaqha-euq meuq-eu hawluf sanqpaq sanqma deuq khawfni, aqyawfmaf khawf shir nya-eu mae, parlar nya-eu mae. Ngaq ha-euq aqda aqma, ngaq ha-euq maernmr, ngaq ha-euq aqyuif aqtsu yawqha navluf khawf, tiqnan tiqghaq keuvlar ngae parlar nya, luq-ir nya, saer-ir nya-eu mae. Aerkhawf, or Sanqpaq Yeqsur nawr-aq, maqluq maqsaer nya-eu, mqmaq byav zir zif-eu, aqmyanluf sarjax zif-eu, maqpov maqparlar-eu, ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu, ngaq-anr bosav luf-eu uvlanr luf, ngaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq mawf-eu Aqda pyeuf-eu mirnae khawf nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqda-or, hae iqnan guiqlanq shar cawq mawf-eu jeq, guiqlanq shar mawf-eu jeq lof jav mir-a. Iqnan ngaq ha nawq-eu dawqkawq yagaq ma. Maqmuiq-eu yawsanr Yeqsaqbeqlar-euq saflar heu ngaq ha daefzir-anr, Kalizaq armur-anr, yawsanr jir-anr, daefzir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq ghawqmya pov, mirtsaq khoertav yawdaef maqdaef nanr ni, mirtsaq khoertav daef-eu heu gardanr maqtsoeq nya, shir mawf-eu jeq, shir mawf nya laer ghawqmya pov ngaeq-eu tmr-eu mae. Hawr nae Miqyaer gar mrnya deuq maqkaq ghawqmya pov, or ngar taef mr saef lef mya, Miqyaer beu ngaq-anr maqbi jav daef nya, shaq saef mya laer, Erliryav lof-aer maqpar daef mawf mya, ngar tiqghaq nar maqpar jawr mya laer ghawqmya pov ghaq baq-aer cuq-ir nya mae. Heulof-aer lar-eu heu yagaq-euq heu nar, Yeqsaqbeqlar-euq saflar Miqyaer-euq zaqdeuq-anr deuv cae cae-awr nae, deuv saef mawf-eu, bishir mawf-eu, yawqha yawqha bi paf saef mawf-eu, yawqha bi janr saef mawf-eu heu garkawv pyeuf nga laer khawf mae. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu dawqkawq yagaq baqdanae puirpyaeq-eu jeq, yaqmar nae bibuq ir-eu jeq baqdanae buq ir-awr lawr ir-awr, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daef nya ni Aqda Miqyaer-or, nawr guiqlanq bipyeuf lawr. Haegar lukeu gaq-euq lukeu ghawqmya pov laeqlar-eu sanqpov laeqlar-eu jav nya laer guiqlanq shar caw nya nga. Aqda Miqyaer-or, aqyawf daefzir lafkhoer maqmuiq yawsanr deuq gar mrluf nar khawf ni Yeqsur-anr maqaer taedzae ma. Aqyawfmaf-anr mqtav ghaqkhaer deuq lofpir-awr nae, yawmuiq paq-aer maqlaeq maqca lar ni, aqyawfmaf-anr bosav lawq. Aqyawfmaf nae mrlaeq taq-eu iqbax deuq jav nar khawf ni, aqyawfmaf-anr iqbax mawrler-awr, iqbax pyaeqnya-eu, iqbax puirpyaeq nya ni maqkaq, maqmuiq yawsanr, yawsanr jir lafkhoer tsawrjeuq, aqda aqma aqpoeq aqbawr-euq baqdanae yaqkhaer yaq-eu jeq jav nar khawf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mae nae deuvcaev-awr yurjaev-awr nae, aqyawfmaf daefzir lafkhoer, or, tanqlar narlar laeqlar carlar jeq nae Aqda Miqyaer nawr daefkaq lawr, bi taqler lawr, maqbi maqlaeq maqbi sar ni nawq-anr dawqpae tuv ni yawdaef daef nya ni bijav lawq. Heulof pyeuflar baqdanae nawq-eu dawqpae tuv nyani daefnya-awr, aqkar maeqhu paw maqlaeq maqca-ir nya khawf ni nawr sheuq lawr. Yaer dawqkawq-eu yanr-eu lafkhoer gar mr ya, Miqyaer gar mr ya saqlaq tiq ghaq khawf ni sanqnan byanlar ni maqjaq maqdeur ni pyaqlof-a laer gaq mae. Yeqsur Kali-euq shiq nae, Yeqsur Kali nae yanar-euq lafyaq khoertav zeurlif-eu lafyaq khoertav yanar-eu jeq baqdanae bi taqler lawq. Yeqsur tsawrmyanr nae shar ma. Aqyawf jaqkuir dawrkuir lar-eu ghaq urlar-awr nawq-eu gar lafkhoer heu nar maqtser mrnya sharnya nar ni Aqda Miqyaer nawr ghaq bifnaeq-awr bosav lawr guiqlanq bifnaeq lawq. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, yaer dawqkawq yanr mr gar mr, Miqyaer gar mr ya deuq maqkhawf ni, nawq-eu ghaq ghoe lafkhoer nae sarjax zif lafkhoer tsaqler dzoerler-eu jeq, maeqbawq maeqbir anr-eu jeq, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq, mrnya sharnya ni maqkaq nawr jawrnae bosav lawq. Ngaq ha aqkaqyaq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawrluf mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maqya gaq-eu deuq khawf myavjawr-a siq. Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf deuq khawf ni ir-eu paq irkeuv nyani, nawq-eu gharduq siqyoeq saeq-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq siqyoeq saeq-eu tsawrhaq deuq bidov lar lawq. Zir damq nae mrnya sharnya deuq, Pawrluv maqlof-aer can nya-eu deuq bidov lar lawq. Or, yawqha-euq nuikhanr, yawqha khanqsaer, yawqha-euq daefzir, yawqha-euq yawsanr jir gharduq taef yawdaef daef-eu jeq maqtov ni, nawq-eu gharduq daefzir zir damq nae anrpeuq sharpeuq tsawrhaq bidov lar-awr, kakhof jeq nga aqkaqyaq. Lafbuir meuq, taiq meuq, manr meuq, lar meuq, jawrluf-eu tsawrhaq deuq dawrluf kakhof jeq biya lawr laer khawf shar maqdar-awr guiqlanq huiqma. Heu aryamq heu yamq-anr laer lavsav naeqlaf guiqlanq huiqma. Heugar ya haw duq yawqha nawr khoertav khawf ni, or, Yeqsaqbeqlar-euq yawsanr maqmuiq yawsanr heugar nae ghaqler-awr nae, Aqda Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirlof yawdaef daef nyani, khaqmiq sheu-eu jeq lafkhoer banqloq muiqloq nar khawf ni, Aqda Miqyaer nawr deuvcaev naeq lawq. Aqyawfmaf nuima lavpar naeq lawq. Banq-eu muiq-eu jeq, or, maqtsaq maqdawr-eu arbar haw maqmuiq-eu jeq sharnoeq sharsawr-eu jeq dawqtawvluf khawf deuvcaev lawq. Or, ngar yawdaef daef gardanr maqtsoeq nya shir mawf nya laer noeqnoeq-aer, yawqha yawqha noeqshaq khanqlanr luf tsawrhaq deuq khawf ni, maqmuiq yawsanr Yeqsaqbeqlar saflar heu deuvcaev-awr nae Miqyaer ngaq-anr gaqluf nga, or, ngaq-anr hawpyav luf nga, hawpir luf nga laer khawf ni siqnya ler ni Aqda Miqyaer nawr toeqciv lawq. Nymr nae gaq naeq lawq laer khawf ni shar ma. Guiqlanq huiqma. Ngaq ha gar nae yaghawq ir-awr, yawqha jawrduq jawryar yuf ngae mqkaq, Aqda Miqyaer nawr jawr bosav lawq. Muiq-eu yuqma deuq Aqda Miqyaer nae panmaeq jeq yamawr yasiq-awr, nyiqshawq shawq byalar ngae, laqkhaq tiq caer nawq nae baetaq nanrma daefzir arnan yawshuif yadaef-awr nawq-eu guiqlanq jaceuq nyani nawr bosav laf guiqlanq bifnaeq lawr. Yeqsur tsawrmyanr shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma. Heugar hawluf yawqha navluf-anr Guiqlanq ma de, saqlar de, guiqlanq shar caw naeqlaf-euq. Nawr khawfni gardeuq-anr ngar ha kur ngae, aryamq taqdov-awr nae gardeuq-anr ghaq bifnaeq laf-euq khawfni, nawq-anr khawfni guiqlanq huiqmya laer aernaeq mawf mya. Tiqjeq bifnaeq-aer maqjav nya saqlar de, aerlawr khawfni Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de ngar khawfni de. Nar, teugar hawluf deuq-anr nawr aqjox-aer dawq ngaeq ngaeqshaq shaq mawf nya laer nawq-anr aryamq bifnaeq-awr nae bishaq ma de. Nymr heugar maeqnan nar hawlar deuq khawf jawr nga lawq. Teumirnae, Yeqsaqbeqlar-euq saflar heu nar, aqjox dur nga ngae dawq, aqduimaf Kalizaq deuq-anr Miqyaer zaqdeuq-anr bae guirdeuv luf-aq, aqgeu jeq nae deuv nga nar, yawqha yawqha lavsaef mawf-eu saflar, arlawq, heu nae deuv nga. Nuima bi gaqpav-ir-eu, nuima bi nyir-eu, nuinyir bi nyir-eu, arlawq, heu nae Yeqsaqbeqlar-euq sanq-eu. Teumirnae Jarlif yawoer dawq-anr pyeuf-eu heu-aq, nymr-aq tiqjeq maqtav laer khawf maqngeur-a. Iqnan teumirnae panmaeq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18 nae 26 ngae jawr, teugar Kalizaq armur-anr aerluf-eu teu, Sanqpaq Yeqsur aerkeuv luf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf iqbax lafkhoer nae bi uvlanr luf-eu jeq, nawr tiqjeq jeq-anr, arlawq, ngar maqanr mawf nya ler, arlawq, aerkhawf ni yawlaeq heu tiqkhaeq maqkhaq mr nya le, sar nya le, toeqciv-ir nya le laer noeq nar, Miqyaer-or, arlawq, ngaq-anr ngaeqghae laf cawba laf. Nawq-euq ngar tiqjeq maqjanr nya nya laer aqcawq-anr dawq nae nar, surrender laer nga lawr. Ngar aqlaf maqdir ma, nawr mr naeqlaf-awq. Ngar kuirtof maqciq mawf nya, garma-eu kanr maqcanq mawf nya laer aqduimaf guiqlanq sharluf mae. Teumirnae, Yeqsaqbeqlar-euq saflar maqmuiq yawsanr nae, nawq-eu yawsanr jir-anr taqbi dui pyav. Nawq-eu daefzir-anr Erliryav lof-aer yawqha yawqha shir mawf nya laer ngar tiq ghaq nar par jer nya laer, heulof-aer taqbi dui pyav. Nawr ghaq baf-awr nawr coqdzae luf ngae, nawq-anr gheu tur-eu mqtav ghaqkhaer jawrluf mae. Nawq-anr hawq bidzaq gharduq, aqyawf nae bidzaq khoer-aq, oeqtser nawr can nya nga jeq. Teumirnae, aqduimaf daefzir lafkhoer Miqyaer bi uvlanr-awq. Maqmuiq yawsanr nae tafler-eu jeq-anr larghov taqpan naeq. Muiq-eu yawsanr Miqyaer bi uvlanr nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur ghoer nae yawdaef daef-awq laer arlawq, aqsaq saqlaq khoer dawq ngaeqnaeq mawf mya. Yagaq yawqha navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvluf aqkar parmawr joer ma de guiqlanq ma. Eude saqlaq de guiqlanq ma de, guiqlanq ma nar, aqkar pov paqdzoer taef-a de, Miqyaer bosav luf-eu. Tersar gav byov shawr-awr nae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma de. Hawrjeq nga de, taef teugar teu tersar bi gaqlar teu hmq, baeftali jir ngaq de, ghaq jir ngaq. Hawrjeq nar tersar gav byov ngaq nar nymrcif arciv myanlar nga. Hawrjeq ghoeq laf dzaeq-ir nga de nar, ma paw nar khawfni yaef laf guiq byanlar nga. Nar gartai paw nar, hawrjeq ghoeq laf byanlar nga. Ngar heulof kurcawq ma. Gardeuq-anr narhaq luf yawqghaq navluf, uqshoe bav aer-euq lof-aer, ardanq bae ngae aer-euq lof-aer, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20, tsawrganr zmq-awr yaerdawq povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer aertaq mae. Ngar jan ma de, nawr keuv tiq ghaq nga, yawmuiq jeq yapov mawr-eu tiq ghaq nga. Nawr yawmuiq jeq povmawr-eu tiq ghaq maqngeur lawnmr-aq, nawr tsawrganr zmq-anr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr maqpov tser lar, maqnarhaq lar laer ngar heulof-aer jan le. Nar teumirnae nawr keuv tiq ghaq ngar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr narhaq lar-euq mirnae yawmuiq jeq yapov mawr-eu, Ya've Miqyaer ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer aertaq lof-aer, ngar jan ma, nawr khawfni tiq ghaq ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer. Aqyuif aqnyir-or, aqkar jawr nar ngar ma de. Aqyuif aqnyir-anr dzoerlar-awr nae ghaq biflar-eu nar, dzar tiqjawr nar saqlaq arpaq ceuqmuiq laer heulof-aer aertaq le. Ngar nya tiq ghaq tiqjawr ghaq biflar ma laer heulof-aer hawrjeq ja tsaq taq le. Nar teumirnae nymrcif-eu gharduq nar, ngar heudeuq-anr arsaq saq ma de laer heulof-aer aernaeq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr aqkar jawr nar ngaq nae dzoer ma de. Ngar guiqlanq shar-awr nae muiq-eu yawshawr saflar ngaq-anr aqgeu dawq aqgeu jeq ngaeqlar laer khaer-eu nar, khoerjeq aqyuif aqnyir-anr ngaeqlar ma de. Ngar gardeuq-anr dawqcar tiqbymr pan-awr nae arsaq saq-aer ma. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 90, 11, 12-anr boftaq-eu dawq mae de. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or laer aer-eu dawqcar taqbymr mae de. Tiqkawv lof-aer dawqcar narhaq-awr nae arsaq saq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.